Ai le nai hong cing ta ahih manin ah, i vekin a ding to in ah la, denai le pen kisap nei keng a cih pen sakhawm ni maw. Worship team teng hong paito vo, denai i leplep pen tun sa ni. Kisap nei keng maw. Bangmah kong gen ma-in ka lungsim nong mu khin. Ka kisap khempeuh thei in nong sik den hi. Nang tawh kigamla leng kei ka sia ding hi. Ka nuntakna khempeuh sangin na hoih zaw. Nang lo deihdan nei kei. Nang lo kisap nei kei. Vantung leinuai-ah nang bang a hoih om kei. Topa nang lo kisap nei keng. Nong itna panin, nong itna panin mun dang koimah pai thei kei. deihsak nei kei. Vantung leinuai-ah nang bang a hoih om kei. Topa nang lo kisap nei keng. Topa nang lo deidan nei keng. Topa nang lo kisap nei keng. Kote i kisap nei, ka kisap pen uh Pa Pasian, tuni-in ah nangmah hong bia kha ding ka hih man lungdamnate hong pulak ung. Nangmah in ah mimal kim tungah tuni-in ah na hong sem ngiat inla, na salpa Reverend J.K. Kam nong puak a, Pa Pasian in ama tung pan na thu nungta huaihnote tampi tak hong luangkhia sak ngiat ta in. Ka lungsimte hong hon ngiat in. Pa Pasian nangmah in ah ama tung panin ah thuhoih tampi tak ngah a, inn lam a zuan kik zo dingin Kha Siangtho na thuphate mimal kim tungah hong pia lai ta in. Ka hunte khempeuh ah Topa hong kithuahpih ta in. Nangma min phat nading te zong Kha Siangtho in hong ompih inla, mimal kim hong lawng ngiat ta in. Jesu min siangtho suang ka hun khempeuh kong ap uh hi Pa Pasian aw. Amen. Lai Siangtho sim ni in ah, tua khit teh worship te na na tuak nawn kei maw, worship in hong zom pah ding. Lai Siangtho sim ni maw, Lai Siangtho tang 5, Late nambat 100, tang 1-na pan tang 5. Tua pen dena a la leplep lai uh a hoihsa ka hih ciang a, kiging lo a kong saksak ai maw tuang. Pasian a deihna khat a min ci ei. Simkhawm ni maw, gam khempeuh aw. Topa tungah lungdamna aw gingsak un. Lungdamna tawh Topa na sem un. Ama omna ah lasa kawmin hong pai un. Topa Pasian ahihna thei un. Eite hong bawlpa ama hi a, eite ama a i hi hi. Eite ama mi i hi a, ama gankhahna sunga om a tuute i hi hi. Lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut unla, ama phatna tawh ama huang sungah tum un. Ama tungah lungdam ko unla, ama min phat un. Bang hang hiam cih leh Topa hoih hi. Ama itna kipin kho tawntung a, ama thumaanna a khang a khangin kip hi. Worship team te, i muakna in ah khut beng ziahziah ni. Hello, hello. Hello, hello. Ready na le Pasian phat dingin. Happy Thanksgiving, sam lo dia. Okay, Pasian phat dingin zon khawm ing maw. Bang kong gen ma-in ka lungsim nong mu khin. Ka kisap khempeuh sangin nong si Vantung leinuai-ah nang banga hoih om kei, Topa nang lo kisap nei keng. Topa nang lo deidan nei keng. Aw Topa nang lo kisap nei keng. Halleluiah, Topa nang lo kisap nei keng. Amen. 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 Pasian phat khawm ding zong lai ing. Topa phat khawm lai ni hiang. Amen. Amen. Khuamial sung nong kep manin nuamtak in ka ihmu hi. Zingsang tho in, zingsang tho in ka khanlawh lametna thak nong guan. Zingsang tungin nong lungdamsak, zingvai nong hawm. ka cidam hun sim zawh loh tam zaw e. Ka tuah thute tel zawh loin khitui ka nul zel hang. Na geelnate a sia om ngei kei, lungdam kha pen in lungzin le lungzinna le na lehsakna lungmei bang hong tuak zel hang. Ka lungdam hun, ka cidam hun sim zawh loh tam zaw e. Ka tuah thute tel zawh loin khitui ka nul zel hang. Na geelnate a sia om ngei kei, lungdamna ding vive hi. Ka lungdam, Topa kei nong it manin. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Ka lungdam, Topa kei nong it manin. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Amen. Halleluiah. Topa lungdam sing e. Amen. Halleluiah. Topa lungdam luang e Topa. Oh Topa lungdam luang e, hih worship te nangman nong ompih a Topa. Oh Topa Biak Thang Lian Topa, nangman na zat ding Topa, Sia J.K. Kam Topa nangman. Oh la a sermon nite a Topa nangman huai takin nong gensak ngiat ta in ci-in Jesu min suangin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Nuam ziahziah hi maw taw. Pasian in worship team te a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tuni tak a te bek hi lo in maw, a dangte zong Pasian in a thupha hong piaksak ta hen. In tun meisetna ci nei maw? Sia Kam. Nopna phanin nong dingto diam? Malam zong na na ngau. A mu nai lo khong. Amen. Shalom. Shalom. Amah pen Pasian thugen a vakvak ahi mah bangin a maw taw. Zani tuni a kikhel ngei lo. Maw taw Pasian thu a gengen mah banga a gamta lian maw, amah zong tua dan lian mah, zani tuni kikhel lo. Maw taw, in nungkum a nong pai takte khat beng nei lai leng nosiat lo di ka ci hi. In a yang ka nosiat lo taktak di takte la kisuang pian zel e maw taw, kia zong kilamdang tuan lo hi ciang a, tua dan khat no mai ve. In a kei zong nungzui hoih pawl mah, a nasia mahmah ka hihna kiphawk thakthak kai ve nang kong muh te maw. Amen. Pasian in a hong zang toto lai ta hen. I siama nu e le, siama Thawn Boih. Ama ma lai om ei. In tuni a khangnote tawh maw inn tungah a hun nuamtak zang thei. In topic thum tawh maw, topic thum tawh a hong gen in a, khangnote in a ngaingaite hiam ka cih leh, a tawpna review a neih takte a gen mah honpi khat mah hong nei nong sam in maw hin. Siama nu zong a Pasian in hong zat toto sak lai ta hen. Tunung hong pai. Hin a sermon i sungah a thu hong gen mah napi kua takin mu ngei cih leh mi nih bekin khut lam zen hi vaw. In A i sung pana thu gengen inah a thei mel lo hon khat om dan hi maw, tua mi nih khut nih bek kilam teutau ahih cianga hin. Tun hong paite thei sawm ta ding maw hin. Hin, siamahnu pen tua Asbury, mete Asbury Theological Seminary ah dissertation a bawl laitak hi maw, tu laitak a i kiang ang pai. In, Pasian in a vaite khempeuh zong zawhpih ta hen. Kha le tun Thanksgiving Day, ci deihtakin a maw taw. I vekin a dingto ni, lungdam ko hun ahih ciang. Happy Thanksgiving Day. Happy Thanksgiving Day. Khatvei lai. Happy Thanksgiving Day. Khatvei lai. Happy Thanksgiving Day. Pasian in a lungdam a ko zo ngiat dingin a thupha hong pia ta hen. I vekin a tu kik ni maw. Ka gen nop khat om lai maw. Zomite nidang teh Zomi Thanksgiving Day cih khawng hong hi kha tam cia, Zomi deih mahmah i cia maw hin. Tua zong om phial le zong maw he. Kha le, Sia Kam i muakna in a deihtak khut beng ziazia nei maw, Pasian in a hong zatsak ta hen uh. Amen. Halleluiah. Kimeisetna kician mahmah ei. Tua pen a thu dang lo na status meisetna hi ve. Social status maw. Thu tampi i gen ma in a, i tengah mangngilh kha pahpah in maw. Online Facebook khawngah kong tang koko. Kapno tawh ka lasak pen uh maw. Tua pen dawng guk hi in a. A masa na bel Kapno a dam lai in a, amah panpih nading ci pianin la pawlkhat ken Kapno thei hang maw, lasa Kapno, a aw hoih mahmah, hong nusia khin in a. U Kam aw hong huh in ci teutau in, amah huh nget dingin a kei zong la, ama mel theih zong hi lian lo, a pawlpi khat zong hi lo, khuapi zong hi lo, a beh khat zong hi lo. Ahi hang, hong maingap le hong muang hi ding hi ven cih tawh, a huh nang nget tak cianga, corona hun sung tua ciang galkap ana teng khit hi lailai in, genthei mahmah hi tuakin tua. Hong huh in, hong ci in. Zomi sungah lasa siam, aw hi zahta, aw hoih la siam khat, zawng ngeungau cih pen, vei citciat in. Kei huh theih penpenna, kei huh theihna a om sun, ka panpih theihna a om sun, amah lasak siam a aw hoih, kei laphuak siam, ci mai ni maw? La phuak thei ka hih teh, amah aw tawh kituak dingin a, la album khat bawlsak in, producer sepsak dingin, a khui i zuak a, i ngah teng amah pia ding cih khat tua program dan tua tawh ka na vaihawm uh hi a, ahi zong, amah i theihsa mah bangin lakhum zo nai lo deuh in hong nusia in. Dawng nih bek sa man maw, dawng nih bek sa man in a, a dangte sak man loh pawlkhat nei. Tua le, a tua dawng nih zong lah, zuak theih cih taktak hong om sam lo ahih cianga, tua ciang hun hong kipai toto in, kei zong Facebook ah nih vei thum vei khawng cawng nge kik zel in, a tua kawmkal in a, hih US lam kong zit ding, Norway ka tun sung lian in a, idea khat ngah in a, kei ka saksa pawlkhat le, kei le kei zong ka release sawm pawlkhat om in, tuate pawl tawh gawm khawm vet in a, Kah Lei ci-a album khat bawl in maw. Mini album hi in a, ama sak dawng nih, kei sak dawng li. Dawng li sung pan dawng khat bel Esther Sian tawh duet ka sak uh om ven, om in cin maw. Dawng guk hi in cin, 15 ci hangin, Kapno amah hong nusiat hangin a, a zi a tate dam lai ahih teh, kha khat in lom khat in a tawm pen dollar 2000 bang peuhmah kha khat a khak nuam cih hi in. Hih ka copy in a, a zi in ka sa hih, a USB man le a sticker man bek pen 2500 khawng tung khin pah malam in. A tua teng ngah phot le mang hoih ding. In a, tu damdam damdam in kingah sam in a, tun in a na hawm phot in ngahsa zong om, ngah nai lo zong om in. Tua sung pan tun Columbus kong tun tak ciang mal 60 cian lai in. A vekpi a zong nong leisak nop uh hang kingah lo hi lai e ve. Bang hiam cih leh Norway a te zong deih ai te maw. Tua teng a di 20 khawng na na sit ning in. 40 tang khawng cian lai in cin. Den ciang, Mangsan maw, kua maw khat maw, na na ap ning in amau tungtawn in na hawm in cin, 15 zong nong piak nop uh leh lungdam, a tungsiah nong piak nop uh leh zong leh tua pen huh nai pah lel ci ni maw. Tua khat ci ni na, dam in ah kithuza ni, lawmte hong na hawmsak ding hi ci maw, tua khat. Cawngia dot lo akpi khuang maw, hih tengah koih pak ning in ah. In ah lungdam ei. Kei bel hong thei lawmte ci na la, ci dengdang nong leh hong thei lo tawm. Ei teng buang ah maw, ei hih Columbus buang ah bel li vei bang kong tun nai ta in maw. Tam vei hong tung pawl zong hi kha ding, kong tun sim zong hih pan hun thupi ta ngah den ahih manin ah, hih pan hong thei tung zong om ding, khualam pan hong theisa zong om ding. In ah i thu lu ah i lut ma in ci ni maw, tuni tak i thugen i thu lu ah i lut ma in ah, tua tung bang hang a pai ka hiam? TS Khai le, TS Khai thu mah gen zel hangin maw. TS Khai le Kam Khen kiphin zel in. Hih dan a la phuak la sa, la sa minthang a nong om theihna thu hong gen in, teti hong pang in a kici nuam pen bang dan a kisawl hiam cih leh, nong hi cih gawp ngingei na hong gen sin aw a ci dan a maw. Kong hi cih gawp ngingei na hong gen ding. Kong hi cih gawp ngingei na ka cih pen bel Pasian nasem a, dena sia cin cin a cin a, Pasian thugen dan a vak vak. Vak kawn sia ka hihna maw. Kong hi cih gawp ngingei na le kong vak vak na a hang. Ningkum in bel hong tung khin maw, ningkum July, ai na, ningkum July kha sung, July, August tua kim sung teng hi US gam sungah mun nga mun guk bang worship night bawl, a lemna tengah tentan pia, a lemna tengah thugen cih bangin ah mun guk bangah i kihel a. Tukum ciangah bel JK Kam Ministry International cih vision thak khat Pasian i sawlna ci ding maw, calling thak khat ka ngahna tungtawnin 2024 bup pen Pasian in hong piak khaicite a diakin ah mailam kum dang hun dang ciang Pasian na i sepna platform pen zong kibang lo thei. Koi gam koi mual ah kua mi kiangah koi dan ministry tawh bang platform koi dan style tawh thu gen ding cih kigen thei lo. Ahih manin tu laitakin ah kei zong ka hun awng, tua ciang Pasian hehpihna tawh Norway citizen kihi sam ahih teh leitung bup visa hamsa het loin kipai thei ahih teh vanleng letmat lei nading sum nei liai peuh le hang kizin thei cih tawh, Pasian in hong piak vision thak ah tukum 2024 bup in ah Zomi omna leitung bup, lawmte cih le cincin na le ei mi omna leitung bup ci ni maw. Lamka lamate bangin ah Zomi cih pen a deih tawh a deih lo tawh om ahih ciang tun Zomi kici na lo, ei mi ci maw. Ei mi omna leitung bup, leitung bup a khok kim a pawlpi kim bel kiban zo kenteh ahi zongin ah, a lem bangbangin ah ka sik theih tantan, ka bat theih tantan in ci-in, ningkum 2023 December kha ni 5 ni pan kipanin Australia, New Zealand pan kipan in ah tua kha thum nidang a ka phak ngei nai loh khua le pawlpite zong va pha kha, tua khit ciang February kha bei tak ciang Norway ciah kik in March kha sung tawlnga in tua sung teng mah in Sia JM Pau Pute nupa tawh kithuah. Tua ciang April kha tak ciang a Singapore va pai kal thum. Tua ciang Malaysia ah May kha bup le June kha kal nih sung, kal guk sung bang Malaysia ah. Tua ciang June kha ni 12 ni tak ciangin ah India Aizawl ah kal nih tua bangmah worship night va nei, thugenna tentan piakna pawlpi mun nih mun thum ah va nei. Tua khit ciang Lamka ah kal khat tua bangmah CBA ci-in ah amau bel Chin Baptist Association ci bilbel in ah Zomi na kici lo citciat uh in ah CBA tawh khut kilen in Lamka ah kal khat sung na sem, tua khit tak ciangin ah Delhi ah kal nih cih bangin ah, pawlpi thum maw, pawlpi thum ah thugenna tentan piakna le i dan a revival service nitak lam tua le, ni khat combine a worship night bawlna cih bangin ah ka na nei thei a, July kha ni 17, ni 19 ni-in ah Norway ciah kik in, July kha bei ciangah ko Norway sung le Europe sung Zomi khawmpi, cialpi khawmpi nei in tua tengah Sia Lal No speaker dia sam in, Sia En No tapa Sia Joseph Sum pi zong tua sam in, kei bel tua tengah bel a thugen hi keng in worship leader in ma pang in, tua khit tak ciang, Sia David Lahte mah tawh Finland ah camp khat mah nei leuleu, conference. Tua khit a August kha a cian lai teng tawlnga in ah September, October, November tua teng pen Pasian i vision piakna tawh kizui in ah i siapa, Sia Paupi le Atlanta a munpi amau gelkhia huhna ngen in ah, Tua bangin ah US le Canada teng pai sawm ing. Ahih theih leh ka pai nai lohna teng bang ban nuam ing in ah no pawlpite hong na contact sak in ka cih ciangah amau zong hong na gelsak in. Kal 13 hong na gelsak in ah tua sung pan tuni hih kal pen a kal 13na hi in ah Sia Pau Pi in hong hopih in. Kei ka program kei deih dan hi leh bel nung nipi pen a nunung ding hi in ah hih December first week maw, hih Thanksgiving week pen ko kiangah bawl ni, i te tua kal ko kiangah ci pah ni hong ci in ah kal khat sot to kik in. Tua man a kei hih teng hong om thei ci ni maw. Kal khatna pen September ni 5 pan kipan in ah Atlanta ah Laizom pawlpi, kal nihna pen hiah Tialmung Buaite, tua ciang kal thumna Charlotte ah, kal lina Jacksonville ah, kal ngana Pensacola, kal gukna Tulsa MCC, kal sagihna Nashville le Bowling Green, kal giatna Tulsa ah mah MZBC Sia Hau Khaite, kal kuana Canada ah, kal 10na Miami kim ah, Port Saint Lucie, tua le Palm Beach mun nih mun thum ah va ban kha, 11na Grand Rapids ah, 12na Indianapolis nung nipi, 13na hiah hi in. Ni 2 ni, mai nipi ni 2 ni, December ni 3 ni tak ciang Norway zuan kik dingin, ni 4 ni a tung dingin kal khat lian mah tawlngak hun ngah in, December ni 13 ni in ah Japan lengsuk dingin ah, lengsuk ci ding hiam, lengphei ci ding hiam, pai phei, lengphei dingin ah, December 15 nipi Japan ah zang ding, December 22 nipi Korea zang dingin ah, 23 ni Australia lengsuk ding, tua tengah Christmas le New Year zang ding ci a ka gel, i gel ci ni maw, Pasian tangtunpih in. Pasian in kum khat sungin Zomi omna leitung bup ah bang hanga tua bang leitung lumlet kul sese hiam cih zong kul a sa lo zong om kha ding, tua ciang a bang hanga hi sese a kei leh thupi a sa zong om kha ding, a hang i cihnopna ah Pasian in vision hong pia in ah, na upna khaici, khaici i cih pen i tuh ciang bekah a po ahih ciangah leitung buppi ama gam, ama kumpi gam i hih suahsak theih nading Pasian ei hong piak kammalte pen a posak le a khangsak pen ei hi loin ei hih theih pen a tuh hi lel in, tua ahih manin i bat khopna tantan ah na sikna ciangciang na gam hong hi ding, na gam hi ding hi ci a kamciam om mah bangin, na bukmun khan in a cih mah bangin, Late tang 2:8na ah kei kiangah hong ngen in, kei ate hong ngen in, tua hileh leitung buppi, leitung kiu li nangma luah, nangma gam kong suaksak ding hi a cihte tungtawnin Pasian hopihna thak ka za a, Pasian na i sep nading pen i pawlpi sungah i sep theih om ding, i khua sungah i sep theih om ding, i gam i lei sungah, i minam sungah i sep theih om ding, a kei leh a leitung huamah i sep theih om ding, kha gam i lakna a huang a zai theithei pawlpi le minam huang deidan om het loin ah Pasian hong piak khaici kammal manphate hawmsawn ding cih veina, passion le vision hong na pia in. I tuntunna ah thusau i genkhakna om ding, mun khatkhat ah pawlpi setting khat le khat kibang lo ahihna tawh kizui-in ka khutpi bek a kithawl leh zong ka khutpi, ka khepi bek a kithawl leh ka khepi, ka lu a kithawl leh ka lu, ka pumpi vekpi ka kithawl leh ka pumpi vekpi cih bangin a hun ngah zahzah pawlpi khat le mun khat pen nipi khat ta in ah plan a kisuaito hi a, tu-in ah a gam, Zomi tenna gam i cih dingin Japan le Korea lian bek mah cian lai in, tua pen hih December sungah ka pai sawmna hi in, Pasian in hong tonpih, Pasian ompihna tawh khualzinnate zong ah i tuntunna, i batbat khakna ah pawlpi le mipite in thangahna ci ding hiam, Pasian thu lamah kilamthakna, lam khat pan gen leng kei tung pana thuging khia, kei gen message bilbelbel, gupkhiatna a sang nai lo, a piangthak nai lote ading hi lo, hi pha lo zaw deuh in, a tua gupkhiatna a ngah khinsate in ah koi bangin a thuk zaw in upna sungah, Khazih sungah, i Christian life sungah Khazih i mystery of Christ, mate, Khazih i thukna limna pen koi bangin nisim i nuntakna ah koi bangah apply thei ding, koi bangah i upna level khang thei ding, koi bangin next step, next level ah kalsuan thei ding cih lam, spiritual formation lampang hi in. I thungen tungtawnin piangthak in a ki-ap zihziah, a kap zihziah cih nam hi khol loin, aw, tua hi tak kei maw taw, hi taktak hi, ci-a i sunglam pana kikhelna lampang, i sunglam pana kipuahna lampang hi in. Tu a i tel lohte zong zingah thai a kidam tel kikkik cih pongsan dan pian a, kammalte pen Pasian khaici bang hong na tuhsak in a, khaici pen i tuh tungin a po pah hi loin damdam a zingah thai a a po pah a, hong palh a, hong pak a, hong gah mah bangin Pasian in tu ciangciang zong khaici gah a gahkhia zong tampi hong muhsak tampi tak om in, calling hong pia, vision hong pia pa mah in hong tangtunpih ding hi ta in, mailamah Pasian in bang dena i cih man bang platform ah nang semsak ding thei nai khang ahi zongin a tu ciangciang hong tonpihna ah kei i kilamet zah, kei i gel ngam zah, kei i ngaihsut ngam zah tawh a kiteh thei het lo a zah lianpi in ah Pasian hoihna tampite i mu a, tuate tungtawnah zong lungdamna mi khempeuh i mite lungdamna pen kei tungah hong lungdam hi loin hong zangpa le hih hong gelsakpa le kei zanga thu a gen Pasian Kha Siangtho hang ahih manin ah tua lungdamna le pahtawina khempeuh amah i pia kik hi. Halleluiah. In ah tua teng kimeihsetna ci ni in ah, lawmte ci dan le kimeihsetna tawh kuamah a kikhel om lo ei teh. Tua teng gen ni in ah, PowerPoint ten i thugen ding nong suaksak uh diam maw? Hih tengah ci pah seisai le hang. I Khristian nuntakna ci dengdang le hang bang panpan ding i hiam cih leh, i Khristian nuntakna pen a tamzaw in ah, a diakin ah ko bang pen Pidawta pan Tuiphum pawlpi pan a khang hi in, i neu lai mah in gupkhiatna thu a kitel hi in, sih khamuanna ci ding maw? Ka sih ciang Pasian angtung takpi ding, gupkhiatna kician, tawntung nuntakna ngah i cih pen, tua khamuanna, salvation assurance cih pen kingah in, a tua gupkhiatna i ngahna, gupkhiatna i ngah ciang i ci dia, tua ciang tawh kidin khawl in, a next ah bang om to cih kingaihsun nawn lo ci ding hiam? Mite ci ngam keng, kei lian bang. Jesu in hong gum in ah tua a umte gupkhiatna ngah, i sih ciang vantung gam ngah ding, a tua val ah i up ding le i ngah ding le i san ding le i lak ding khawng zong a kithei melmel lo hi in. Tua mah bangin thu ngaihsun le hang khatvei tak ciang Pasian la sa ding, Pasian la phuak ding khawngin i kigin ciang hi dana, brainstorming dan e thu hi ci ngaihsun zau le hang, i la phuakte, i la sakte zong tuma kum 20 lai i context ngaihsun pak le hang, mawhna khuamial sungah ka om a, Jesu in hong gumkhia a, a si ding kim lai, vantung nuntakna hong pia, tua pen gupkhiatna message ciang bek mah hi in. A kha sunga hong piak, Roma lian 8 a neu 32 bang hi leh, Khazih tawh hong piak khop a cihte tawh, a Khazih a gupkhiatna tawh hong piak khop a dangte e le, koici ngah ding? Khatvei tak ciangin ah Kawlpau in ah utong keten chin cin holistic salvation kici in, gupna bukim kici in. Pasian in leitung mite hong gupkhiatna, Jesu sisan in hong gupkhiat pen, mihing bek hi lo in ah ganhing zong, singkung lopa zong gum hi cihte pawl a kigenna nam khat zong om in. Tuate man hi, man kei hi cihna hi kei in, ahi zong Pasian in hong gupkhiat pen, Jesu in hong gupkhiatna pen kei bang ka kha bek hong gum hi lo, ka pumpi le ka lungsim zong hong gum hi a ci kei. Halleluiah. Tua ciangah i kha bek a ding, i sih tak ciang i ngah ding bek a i tuat tak ciang, i leitung nuntakna ah i lungsim zong hong puah dingin, i pumpi mahmah zong hong puah dingin, i leitung nuntakna sungah mite in hong muh tak ciang i nuntakna hong muhna tawh Pasian a muh zawh khom nangin, Full Gospel i cih message pen khatvei Sia Mung Tawng dong kai ve. Sia Mung Tawng aw, Full Gospel Assembly na cih, FGA na cih, a full pen bang na cihna hiam ka cih leh, hong gupkhiatna pen a vekpi a ding kihel hi, i lungsim a ding, i kha a ding, i pumpi a ding kihel hi cihna hi mah hong ci in, ka lungdam in. Ka cihnopna ah i gospel Jesu in gupkhiatna pen en i kha a ding, ka kha bek hong gum hi lo, ka pumpi zong hong gum i cih mah banga, a tua a leitungah i san theih ding, ahih kei leh a gupkhiatna tawh hong piak khop ama hauhna, tu suna i sinsin authority le power le ama i vangliatna sungah Adam tunga a piak Pasian in a koihsa tua vangliatnate vantunga zat ding hi lo, leitunga zat ding, tua le leitunga i zat theih nadingin bang kitangsam cih tua Pasian i thuthuk i ci ding maw, a thusim i ci ding hiam, a vangliatna i ci ding hiam, lam khat pan tuate pen koi banga ngah thei ding cih kei mimal in ka lunggulh a, nidangin tuiphum i hih mah bangin, tuiphum ka cih tengah tuiphum pawlpi bel hi tuan kei in maw, tuiphum pawlpi pan a khangto i hih tawh kizui in i ci dia, pawlpi khat le khat i biakpiak dan le i san theih dan zong kibang kei in. Pawlkhatte Pasian bia in ah, tun dena bang pawlkhatte lam in, pawlkhatte a kap om in, pawlkhatte khitui luang kawma om dide a Pasian min a phat om in, pawlkhatte in bangmah phamawh se lo ding gega ki om mai ve. A tuam tek om. Kei zong nidangin tua a kap a diang a khut lamte pen lamdang sa ngei kai ve. A gupkhiatna a ngah lo hi lo. Gupkhiatna ngahna i next level ah tuate pawl omto ahi lai lam na na ngaihsun kha lo vin. Leitungah Pasian mizat mi minthangte en lehang, leitung level a Pasian mizatte, Kawlgam level a Pasian mizatte, Zogam level a Pasian mizatte en lehang, Pasian vangliatna tawh na lian tampi sem. Amau i thungetna tungtawn mi tampi tak pianthak. Amau i thungetna tungtawnin suahtakna tampi. Amau i nasepna, amau i thugenna tungtawnin kilamdanna, kipianthakna tampi tak om. Tua hileh kei e le ken zong tua pianthakna mah a nei hi nga, amah cianga bang hanga tua bang vangliat takin na sem thei. Tua hileh ken e le bang hang sem thei lo cih tua message ci ding maw, tua dotna pen mi dong lo in ah kei le kei ka kidot tak ciang, aw, Pasian thu sungah gupkhiatna i ngah bek tawh kidin khawl kha in a next step ah kan ding a thuk zaw, a zai zaw. Gupkhiatna pen inn bang hileh a kongkhak lutna hi a, a sung i lut tak ciang, a inn sung i lut tak ciang i nek ding, mihaupa inn man tuat lehang i nek ding, i zat ding, i silh ding, i ten ding, a inn sunga inntekpa i hauhna letna teng a kimu thei suk, a kimu suak thei ahi mah banga, gupkhiatna tawh a kongkhak a ding bek hi loin a inn sungah tua inntekpa i Pasian i hauhna teng zek ziahziah, zat ziahziah ding om lai ahihna. Halleluiah. Tua teng khempeuh kei a ding mah hi lo maw, tua huam mikangte a ding bek hi tuan lopi, tua Pasian mizat tua teng bek hi lopi, kei a ding mahmah zong hi lo maw, ci a lunggulhna hong kipan ahi ve. Halleluiah. Amen. Hi na, hih lima i koih kia pan bel siang sin, hih teng bel siang pha kei in maw. Tui sung hi na. Into a deeper presence pen koi banga mu ka hiam cih leh, Pasian i ompihna pen hiah Pasian in hong ompih. Pasian koi ah om? Mun khempeuh ah om. Pasian hiah om. Okay. The presence. The presence of God. Pasian ompihna. Tua Pasian ompihna sungah hih dana ompihna, pongmana ompihna, a kei leh mun khempeuh ah Pasian om cia Pasian omna, the presence. Omnipresent i cih pen maw. Tua khat om in. Ahi hang tuizam bangin tuat lehang, tuizam theipa in ah, tuizam in ah, a tungah zamzam, ei zong tuizam thei tek, ko bang pidawta thuat hi in ah, sailo tui khang, tuk cia sailo tui a kizam den hi ah, tui kizam thei ahi ve. Ahi hang pen le tui bang tuat lehang, tua tui i zam siam hang, nai bangzah i zamin, nisimin i zam phial zong, a sung i lut kei a leh, a gun taw, a tui taw a om, tui taw ah bang om, bang suangmanpha om, bang ngasanam om, bang ganhing om, kimu thei loin. I muh nop leh a tunga zam ziau tawh kingah lo in ah, hih diving, tui sung lutte dana i lutsuk tiuteu tak ciang a tui sunga om na lamdangte, na manphate kimu thei hi. Halleluiah. Tua ciang Pasian ompihna zong pongmana i kikhopna, pongmana i biakpiakna, pongmana i thungetna, pongmana hih cia normal life, normal Christian life, normal believer mun tawh hi loin a thuk zaw in Pasian tawh kikhawl hi lehang ama sunga thusimte kingah thei hi cih mukhia kai. Halleluiah. Halleluiah. Norway te hauhna kipatna pen 1969 kum hi in ah, hih Atlantic Ocean sungah zinan mu ahi ve. Zinan to. Tua tawh hau 69 pan kipan. Tua ma pen amau ei sang zong a na zawng zaw dan phial hi in. Tun pen amau a kum 50, a kum 100 bang phial zawng thei nawn lo ding ci a, amah khan kingkeng uh hi. Tui ahi ve, cian pak leng tui. Amau tui sung lutsuk in a mu ahi cianga khang tampi a a bei lo ding hauhna a piangsak zinan hon khat, zinan cawpi khat na na mu, tui sung pan na na mu in. Nisima Pasian i biak, nisima i phat, nisima Pasian ompihna i kikholh tua the presence sungah Nisim ah i kikholhna bang bek hi loin a thuk zaw in lutsuk lehang tua mite in ngah in a ken bang hang ngah lo i cihcihte en zong i ngah theih dingin Pasian hong koih nuam ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua a ngah kim dingin mimal khat kim ciat tuni a thuk zaw in Pasian tawh kikholh dingin Topa in hong ompih ngiat ta hen. Amen. Okay, next maw. Hih tengah inn foundation hi in. Ei lam Kawlpi dungsuk tengah bang mukha zeuhzeuh kai ve, inn pawlkhat pen a inn neite dam lo maw, sipuai senpi lo maw, a kei leh bang maw, amau kituah maw, bang maw khat tawh inn lam dinga foundation kikoih in kilam zo nawn lo in ah kidinkhawl. A taktakin a inn pen tuate dinkhawl lo dingin ah inn hoih sitset kilam dingin, a foundation tungah khuam phut dingin, um dingin, sual khawng dawh dingin, a mi om dingin, nopna dahna, pawibawlna, omna tenna khawlna om dinga, inn dinga foundation a kilam hi in. Tua pen Pasian in koidan a musak hiam cih leh i gupkhiatna, Jesu hong gupkhiatna pen Salvation is not the goal of faith, but the foundation of faith. Gupkhiatna i cih pen i upna i tun lai nading, i maban, i end goal hi loin, upna hong piankhiatna i foundation hi zaw ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua gupkhiatna i ngah ciang beka khamuanna a kinei theihna, lungdamna a kingah theihna, tua tungtawn pana i upna innpi a dingto ding hi in. Tua pen ken tua ngah in ka lungdam mahmah dep leh 2017 kum Lai Siangtho sang kah in hih church history teng vai, church father te vai khawng, tuate thu khawng kisin in, hih kei muhkhiat pen Martin Luther in zong na na mu nong ahi ve. Martin Luther zong na dawi kei ve. Cih ding dan suak nong. Halleluiah. Kei bek i cih ka sak leh Martin Luther zong hih na da ci ahi ve. Halleluiah. Gupkhiatna pen i goal hi loin ah i foundation hi ci. Kikhai mahmah hi ve. En pen i ngah lai ding sa, a ngahsa dinmun tawh Pasian innpi i lam ding hi ahi zaw hi. Halleluiah. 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 Khut bengna tawh kipsak zia ni. Amen. En tua i ciah khatvei tak ciangah i Christian community sungah kinialna a om pahpah thei pen bang ciah gupkhiatna tan thei ding maw, tan thei lo ding kici in. Inn khat lam khin in ka foundation a kip tam maw cia lungkham kikik cih tawh kibang ahi ve. Tua i ciangah tua tan ding le tan lo ding tawh lunghimawh thimthum i ciah i inn pen lingling ahi ve. A kei leh kilam thei lo ahi ve. Tua upna gupkhiatna foundation tungah khamuanna le lungdam mahmahna i neih khit tak cianga i kha innpi ding a kilam thei pan hi in. Halleluiah. I nuntakna pen den a i cih mah bangah tu zingah i gen mah tu sun ci ni. En nuntakna tui i dawn bek hi lo a, ei tung pana nuntakna gun tui a phulkhia ziahziah na Topan deih ahi ve. Halleluiah. Tua ding pen bang hiam cih leh a foundation, ken ka gupkhiatna ka ngah lai tam maw, ka tan tam maw cici mawk leng koi ci inn lam thei ding. Amen. Tua i ciangah tua gupkhiatna pen i foundation hi. Tua i foundation tungah tua gupkhiatna khamuanna kingkeng tua zong khawl lo lai dingin i Zomi bek zong ci keng, i Kawlgam i context i ci ding hiam? Gupkhiatna tawh lungkim ing eng inah bang hun ciang ka si zong en gupkhiatna ngah ning cih tawh kikhawl in a next level kipaito lo, tua pen Pasian in banga musak hiam cih leh hih inn dana foundation bek tawh khawl a inn a lamto lo banga musak in. Amen. Tua ciah ei pen tua a din khawl dingte lo, inn lamto dingte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Okay, next maw. Hih tengah step down into a deeper presence. Luka a lian 5 a neu 4 le 6 ah Peter te ngasa bengin man lo ci ziau ni, a tangthu i theihsa hi. A man loh tak ciah Topa Jesu in ah tuithukna ah na ngen pai in ci. Tuithukna a pai tak ciangah ngasa lianpipi tampipi man hi kici. Hih tungtawna Pasian in bang hong theisak, bang hong lak hiam cih leh, dena the deeper presence, a thuk zawna ah, Pasian ompihna a thuk zawna ah cih tawh kizui in ah bang phawksak hiam cih leh, Ngasa a liante tuidaina om loin, ngasa lianpipi i mat theih nadingin ah tui thuk zaw, tuidaina ah ngasa om lo a tui thukna om zaw mah bangin Pasian vangliatna a thuk zaw a zai zaw i muh nop leh Pasian tawh i kikholhna thuksak zaw ding cihna. Halleluiah. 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 Pasian tawh a thuk zaw a i kikholhna pen bang hiam cih leh, eina ah to unlock the long ago locked blessing cihna. Hih pen bel keima Mangpau hi na, no adin a man hiam thei keng, kei adin man in maw. Hun saupi lai peka Pasian in hong piaksa thuphate ei kiang hong tung lo a, a kiblock, a kilock, a kikhak. Pasian in hong pia lo hi lo, ei lam pan i kidawh dan man lo maw, ahih kei leh hong piak lam thei lo maw, hong pia lo sa maw, ahih kei leh ei hong piaksa lo maw. Om bilbial ci mai ni. Ei kiang tung thei lo eh. Den a ci mah banga i Jesu lah a kibang hi a, i Lai Siangtho lah a kibang hi a, i Kha Siangtho lah a kibang hi a, i Jesu sisan hong tatkhiatna a kibang sinsen pen mi in ngaihna ken bang hang ngah lo i cihcih pen kei a dingah hong piak lo hi lo in, hong piak lam thei lo in a kila lo ahi ve. I lak lo zong om thei, hong piak lam i theih lo zong om thei. La napi in i lak dan, i dawh dan man lo zong hi thei. Gentehna in guah zuk laitakin phelkhai khat tawh guah dawh hi lehang, i dat dawh kiukeu, dawh kiukeu hi bel phelkhai ci pak mai ni na. Hih dan i tangtakin dawh hi lehang pen dim ding ahi ve. Ahi hang sawisak lehang a lang dim ding ahi ve. Ahi hang tuk hi leh dim lo ding ahi ve. A guah hong zu lo hi lo in a, a phelkhai a omdan tawh kisai in. Pasian in a it a tate, Jesu sisan tawh hong tatsa mite, Rom a lian 8 a neu 32 ah, Tapa Jesu tawh hong piakkhopna khempeuh hong piakkhop a cih pen, a tu leh bang hang ken ngah lo? Kei le kei ka kisit tak ciang bang dan a kimu ka hiam cih leh, aw, ka kidawh dan man lo hi kha ding. Hong piakte lakah kei a ding ka sak loh khak man a ka lak loh zong om kha ding. Amen. Tua ciang tuate la hi lehang, hun beisa ah hong piak, hong piak hi napi ei kiang hong tung lote pen tuni in ah Pasian mai a thuk zaw a i zonna tawh, Pasian tawh a thuk zaw a, hun sau zaw a, a kinai zaw a i kikholhna tungtawnin, hun beisa hong piakte tawh, tu laitak piak ding tawh, mailam piak ding tawh, a vekpi in a kingah thei hi ve aw cih mukhia ka hi ve. Halleluiah. Halleluiah. I nuntakna sungah Pasian hong piak loh hi het lo. I kong biangah om napi in en ei a i sak loh khak man a i lak loh tampi tak om ahi ve. Siang gen lehang hih Lai Siangtho sunga a kamciamte en lehang thu um mi khempeuh a ding ahi ve. Billy Graham a ding bek hi tuan lo. Joyce Meyer a ding bek hi tuan lo. Benny Hinn a ding bek hi tuan lo. Sia David Lah a ding bek hi tuan lo. Sia Pau Lian Mung a ding bek hi tuan lo. Sia Thang Cin Pau a ding zong ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua ciangah Jesu in hong piakkhop i cihte kei a ding zong hi i cih theih kitangsam ahi ve. Halleluiah. Amen. Kei a ding zong hi i cih tak ciang ei a hi pah lel ahi ve. Kuaman hong nial ding kuamah om lo. Tua ciangah Topan hau teh hong ci leh a hau hi teh. Ai na, Topan nei ci, si ding na nei na. Hong hausak hi ka sapna teng. Pasian in hi a cih pen a nial ding kuamah om lo hi na. A tua pen kua a ding hiam cih leh a um mite a ding hi na. A um cih pen ei lam pan gen leng a late a ding ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciangah tuni pen tua i lakna pen, tua unlock, tua tawhtang i honna pen tuni Pasian mai a thuk zaw a i zonna hi. Halleluiah. A nihna, take back what Satan stolen from us. Ei sung pana Pasian i hong piaksa khamuanna, lungnopna, ki-itna, kilemna, kitelsiamna, kha sung thuphate i neihsate Satan in hong guksak ahi ve. Innkuan kitawngtawng cih khawng, innkuan kilem lo, a hau mahmah sa kimlai zawng kik cih khawng, pawlpi picing mahmah kimlai kikhenkham mang cihte pawl thupha hi lo ahi tua pen. Pawlkhat ten bel ministry a zai zaw, Pasian nasepna a zai zaw ci-in a, tua bel phamawh kei. Thupha bel hi zaw a mu lo kei. Kikhen khawng pen thupha ahi zaw dia mu lo photphot kei, kei bang. Tua cianga kikhen a kul loin Kigawm le kipumkhat le mi tampi kikholhkhop nuam a sa lo ki-om lo ahi ve. Tua bel a pawlpi kitapna ka gen nopna hi masa kei in. A kha sungah thupha i ngahsate pen Satan in hong guksak in, tua nangawn pen Satan in hong guksak ahi lam thei lo hi lai zen hi ve. Tua hi cianga tua Satan in hong guksak tuni zing sunah i thusin bangin gen hi lehang, Eden huan sungah Pasian in Adam le Eva sungah a koihsa authority teng pen Satan in a guksak hi in. Tua teng pen hong piak kik nop mana Jesu singlamteh tungah ama nuntak tawntung nang pia kik ahi ve. Halleluiah. Tua dana a Satan tung pan hong lakkhiatsak mah bangin nisim ei Khristiante nuntakna ah i ngah ding zong om inteh. I ngahsa zong om inteh. I ngah laitak zong om inteh. A zaw deuh ah i ngah ding a kilawm, i ngahsa pawlkhat hong guksak tep, i ngah ngei ki-itna, i neih ngeisa kipumkhatna, i neih ngeisa ki-it kilem diamdiamna khawng pen Satan guksak in a, tuni Pasian maipha a thuk zaw a i zonna tawh tua kilemna ki-itna hong tung kik ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Step down into the deeper presence to catch the promises. Pasian i hong kamciam a lian mahmah, a zai mahmah, leitung buppi sangah a manpha zaw, a mai hoihna, hauhna, letna, vangliatna bangmah tawh a kiteh thei lo ama kamciamte i ngah nadingin tua a mai presence a thukpi sungah tuni i diansuk ngam kitangsam hi. Halleluiah. I diansuk ngam kitangsam hi. Bang ci ka hiam cih leh kei bang diangsuk khongsin ci maw, Kawlpau in ah. Tukum Phat ka pai laitakin ah Sihzang area i ve Phat pen. Sia Kam, nang Phat pai ding ci lecin bel na khuapihte kiang a tung bang ni ci ing ci-in ah, Columbus pen ka Pidawta khuapihte hi in, Phat pen bel ka Sihzang khuapihte hi sa. Kei thuk lai sang kah ngei kai ci maw, Sihzang osu. Thuk lai, khuasak, buanman, lophei, limkhai, pumva om zihziah. Tan 10 kan, tan 9 lai i lawm le gual teng hi in. Nop mahmah in. Tua sung pana ka hun zat khakna mun khat Full Gospel Siamah Suan Cingte pawlpi hi in. Tua tengah hih deeper presence le Pasian i hauhna sungah, Pasian i vangliatna tuipi sungah lensuk ngamna pen gen in. Kawlpau tawh gen kaih cianga sin, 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 ye maw, tuaksuk ngam. Sin ye maw. Bangci gen ka hiam cih leh, Phaya ye, tau ye net ne taw, miamau daw theu, sin ye yin, ma sin ye daw bu. Ma sin ye yin, sin ye me. Tua ka cih leh, khat pa puak kam leh, tua lian ye kitangsam ci. Sin ye yin, ma sin ye bu. Ma sin ye yin, sin ye me. Tua cianga van hauhna, kha sung hauhna i cih pen ama i vangliatna khuk sungah i tuak ngam ding kitangsam e ve. Halleluiah. Tua ciang ama sungah hauhna, ama i the hidden treasure, the hidden mystery, Pasian i vangliatna le tu sunah i gengen ama power le glory le authority i cihte pen amah tawh thuk taka ang khat vei ciang Pasian i thukna tuaksuk i cih tak ciang Pasian hi teng om a koici tuaksuk lai ding hi, sual pek pai le ta tuaksuk ding maw kici kha ding in ah, a physically a mit i muh a a thuk cihna hi lo in ah, Pasian tawh a nai pen a kizom ding cihna hi ve. Halleluiah. Halleluiah. I lungtang tawh a kinai pen a Pasian i koihna pen a thuk pen mun a kikholhna hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian tawh a kithuk pen in tua mun tuak ngam cih khat gen lai ni, khat vei tak ciang i tuak ngamna level kibang lo. Pawlkhatte, ya, step khat ah cia tuak maw. Pawlkhatte na thu hui cia tuak om ei maw. Tua pen khongsin kici ei maw. Tua ciang Kawlpau ah hoih ka sak mah pen chi song pit ci sa in ah, a khe kop nih a kop dian tuk, kop dian suk leulau cihna hi in. Walk by faith. Upna tawh kalsuan by faith. Teizang pau a bing foot a ci dan a maw. India gam ah le Lai Siangtho sang ka ei Zomite a tamzaw pen sponsor zong nei mel lo, bangci ding cih thei lo, a bing foot tawh va kahto vive. Tun i Zomi sunga biakna makai teng tua teng mah na hi zel in. A bing futte mah ong ngai ve. Halleluiah. Inn pana sponsor tawh khauh taka a paite sang tua a bing futte pen zang thei zaw ai ve. Halleluiah. Sin ye ai cia sin ye lo ai ve. Ma sin ye deh tu sin ye me. Amen. Tua ciangah Pasian vangliatna sungah tuaksuk pempam ngam. Hei, Pasian aw, kei tuaksuk ta ngei ong man o. Hei, ci ding a ve. Halleluiah. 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 Tua pen Luka Lai Siangtho, Mate Lai Siangtho sung khawng zong kigen in ah, ka nungzui dingte a lawi lo khawhna, lawi lo khawhna len kawmsa hong zuite kilawm lo hi a cih pen Pasian koi dan a revelation pia hiam cih leh, na i sep, Pasian na i sep tak ciang Pasian tawh i kikal ah a dang hong khih, hong nawngkaisak a dang om lo ding, amah bek focus ding cihna hi ziau lele. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen khongsin kici in ah, bayen nawng phawng phiat cihna na maw? Tua thu thei hang maw? A thei lo tam zaw ding le, tua gen gen le i thu gen man kei ni. Gentehna teng tawh hun sau in cin. Tua ciang Pasian i kamciam, ama i vanhauhna teng hong piak nading pen tuaksuk ngam kitangsam ahi ve. Amen. Tu laitak i dinmun tawh lungkim lo dingin. Halleluiah. Ka next level. Pasian i vangliatna kei tung pan, tu sun a i gen bangin tua gah tampi kei tungtawn panin ah Jesu in kei zangin a gah theih nading bang kitangsam, kei gah nuam ing Topa aw, a thuk zaw in tonpih in ci a, Pasian tawh a thuk zaw i kizopna tawh Pasian i hong sehsaksa a kamciamte kingah thei hi. Halleluiah. Hihte Roma lian 8 a neu 32 dena i gengen in ah, a tapa tawh hong piak khop cingtak, phaltak, ei pau bel haza loin kici in ah, haza cih ciang bel negative word hi in ah, phal cih takin phal in i ci mai de ei pau in ah. Hehpih takin ci ding maw? Graciously maw? Give us all things ci ei, some things hi lo. Amen. A vekpi ci zen ei. I umna hi. I umna a vekpi hong pia ci. A vekpi in Jesu tawh hong pia khawm ci ciang a, a Jesu zong la dingin ah tua a vekpi a cite zong la ding. Halleluiah. Amen. Tua ciang tua a vekpi a cite thu ahi ve i gengen. Jesu bel ngah khin. Gupkhiatna tawh Jesu ngah khin. A tua a vekpi i cihte i lak theih nang hi in ah, tuate pen a thuk zaw a Pasian i kikholhna sungah, tui thuk sungah om. Amah i deeper presence, soaking, amah tawh neltaka i kidiahna sungah tua a thuphate hong kiliahliah ahi ve. Halleluiah. Okay, next maw. Next slide. Hih tengah catch the hidden treasures in the depths. Tui thukna ah a om van manphate la ding. Hi lian. Gupkhiatna i ngah pen bek tawh dinkhawl lo ding, a foundation bek tawh dinkhawl lo ding. Tua foundation tungah inn lam ding, halleluiah. Inn hoih lam ding, inn sang lam ding, inn hoih lam ding. Mi tampite, i beh i phung i u i naute tawlngak theih nading, gilkialte i an nek theih nading, inn nei lote in ah hong tawlngak theih nading, i beh i phung u naute in ah nopna dahna ah hong khawl theih nading, Pasian na sep theih nading, inn hoih inn lian khat. Ei teng i theih kim dingin ah, Thangkolh maw, Australia ah, Brisbane ah om in. Ka tun tungin ka lungdam cih taka dam ahi ve. Den zong ia, tua sun Mangsan tawh kiphin zelin. Nang tawh, Cialang tawh, Thangkolh tawh, note hi piangthak bel nuam phadiak ing ci ka ve. Piangthak le baih lo hi te. Cialang bel gen na se lua. Kei maw, nidangin biakinn bel tung bilbel in, ah, Satan gual a tu, ci se. A nung gual penpen cihna hi in maw. Ah, tu laitak a nung a gualte Satan gual ka cihna hi bel pah lo hi maw. Tua le, ka upau tapa Tuangpu in, kei bel Satan gual pan a mai a thumna, ci se. Satan hi mai gual a maw. Ngasa lianzawte pen tuithuk sungah om ahi ve. Bigger fish in deeper sea. Ngasa lian mahmah i deih leh a tui daina om lo ahi ve. Niangno dong leuleu din. Leitungah ngasa lian pen bang a? Bang hi pak kha le, ka khuapihte hi o, ci maw. Whale ah nga maw, whale, ngasa lian pen hi na. Ocean, tuipi sungah om in. I Zogam ah tui lian penpen bang a, Chinpi ne ah. Chindwin Myit. Man zaw lai. Ong ce. Chindwin Myit ah whale nga om na. Bang a om lo a? Kita lo hi, man lua. Ut lo zong hi lo. A gun khawm, i Meitei gun i a kuam a mual tungah zong kita lo dih ven. Tamote a, whale nga la in la Meitei gun a khe dih. dim e a ding ve, tui zong khoih kha lo lai ding ahi ve. Tua ciangah ngasa lian uilah nga zah a, ngasa lian i deih leh Meitei gunah na beng hang uilah nga om lo ahi ve. Penlen thuk ah na pai kul ahi ve. Halleluiah. A thuk zaw ah, a lian zaw, a zai zaw om mah bangin Pasian thu sungah a thukpite i deih leh nisima pongmana kalsuan zia tawh tua a thukte kingah lo ahi ve. Amen. I pidawta kim ah ci mai ni, i khamtung i pidawta kim zanglo khawhna en leng, miaung buh tui lakna, tui luang selsel inah September, August, September, October kim khawng ngasa bang om nong ahi ve. Buh tui piakna miaung ah. Tua tengah ngasa om inah ngapak khutpi ciacia, ngagul cih khawng, aisa cih khawng mai maw. Ai hang uilah nga om lo ahi ve. Tui sung khempeuh ah uilah nga a om hi lo ahi ve. A thukna bekah om ahi ve. Halleluiah. Tua ciah Pasian i thu sungah a lian mahmah kha thuphate, cina damsak theihna ahi zongin ei tungtawnin kha nin kha gilote i hawlkhiat ma-in ei hong muh ciang beka a taitawm theih zah liang ding vangliatna cih khawng pen a daina om lo ve, a thukna pa kingah ahi ve. Halleluiah. Tua ciah a thuk zaw mah ah ngasa lian zaw om mah bangin Pasian tawh i kizopna thuk semsem le ama vangliatna a lian semsem kingah hi. Halleluiah. Take one step closer to God. Pasian tawh a nai zaw in tuni kal khat. Topa aw, nidanga ka tuntan sangin ah nang tawh a nai zaw in kal khat na sun nuam ing ci ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Nang tawh a kinai zaw in kal khat, nang sungah a thuk zaw in kal khat tuni hong suan nuam ing ci a Pasian i zon ni hisak ding hi hang. Amen. Nearer to God, nearer to you. Pasian pen a naihte tawh kinaih lel ahi ve. Zi kai lo. Pasian maw? Nungakte bang lo. Sese ti ci ve. Nungakte pen khat lawm ngai nei khin le a dangte neh thei nawn lo ven maw? Pasian pen nungakte sang hoih zaw ahi ve. Bang hiam cih leh a neh khempeuh let kha nei ve. Halleluiah. A mihing zong lah Pasian zah in a neh khempeuh let kha le lah baih lo leuleu maw, tua zong lah hoih, mi hoih kici lo leuleu mawk in. Nang hong neh lua teh phitphut teh tua lam va kineh deuh ci hong hawlkhia ngei lo lai ve. Halleluiah. Nisim attack kizom tinten in om lecin ei sang amah a lungdam zaw lai hi lai. Halleluiah. Amah hong piaksa vangliatna teng hong piak tak ciang ei sang amah a lungdam zaw hi lai ve. Amen. Tua ciang closer to God, nearer to God, nearer to you. Catch the hidden treasures. Ama i thu sungah a kiselsim thusim i cihcih, Mate sung khawnga a kiselsim van manpha sum ngum i cihcihte zong ama sungah hong koihsaksa hi na, Jesu tawh hong piakkhopsa hi na, i leitung nuntakna sunga ama minthan nadinga, ama upna innpi tunga i lam nadinga a kitangsam vangliatnate ngah dinga piak ding hong koihsaksa hi. Tuate pen upna tawh i kaihkhiat liahliah ding hong piaksa hi ve. Halleluiah. Amah tawh a thuk zaw i kikholhna sung pan piaksa hi na. The promises what Jesus has done. A thupi penpen ah Jesu in hong sepsaksate mimal kim i ngah ding. Gupkhiatna i ngah mah bangin tua dungzui-a hong piakte, Jesu in hong kamciamsate, hong sepsaksate, i ngah dinga hong piaksate ngah lo a i sih ding pammaih lo ahi. Halleluiah. Ngah loin tua gupkhiatna bek, i kha bek gupna ngah velvalin tua ma a Sia Kham Khual in hih dan thu khat mah na na genin a kammal zat hoih ka sak mahmah pen, Jesu i hong gupkhiatna pen vantung nuntak, tawntung nuntakna hong pia nuam bek a hong gumkhia hi lo hi ci. Hih i leitung nuntakna ah nang tawh hong kikhawl nuam hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen tungtat cih lehang, discuss lehang bangdan a kigum thei ding hiam cih leh, tawntung nuntakna, vantung nuntakna bek hong pia nuam a hong gum hi leh bek i pianthak tungin si pah lehang lemzaw hi ve. Si pah lo a i nuntakna pen bang hiam cih leh, tua ama hauhna teng leitungah hong zeksak nuam ahi ve. Halleluiah. Ei zangah na sem nuam ahi ve. Amen. Amen. Nang a ding, kei a ding hong piak hi na. A tua van hauhna i cihcihte pen hih ci en leng, van hauhna i cihcih bang hi ding a le, van hauhna kei a hi zo, a dang bang ka ngen nawn diam? Van hauhna i cih tak ciang a tamzaw in i tel pen i sih khit cianga vantunga dingin kingaihsun in, tua kihel kei ci khang kihel mah in, ahi zong sih khit a ding bek hi lo, i sih ma a dinga i ngah ding tua thupi zaw lai ahi ve. Halleluiah. Tua vanhauhna sungah bangteng kihel a, bangteng i ngah theih dingin om hiam? Mite in tua vanhauhna a ngah uh tak ciang bangtengin kilangkhia hiam cih tongtat enin ngaihsunin lungngai hi lehang. Khatna ah revival. Hih tengah evangelist pastor khat hong pai in ah, ama tungtawnin ama thu hong gen. Ei sim ngei Lai Siangtho mah hong sim ahi ve. Lamdang lo. Tua pen amah Pasian tawh soaking, naitakin neltakin na kidiah in Pasian tawh hun tampi a lak khit tak cianga hih platform hong tung pan hi in. Tua mana aman kammal khat hong gen ziau pen mi tampi piangthak thei ahi ve. Halleluiah. Mi khat i thugenna hanga mi kikhel tampi a om theihna pen a thugen ma-in amah le Pasian hun tampi na kilak hi in cihna ahi ve. Amen. Amen. Tua cianga gentehna in, gentehna zong hi in, a taktak zong hi. Tulaitakin a Zomi sungah Pasian mizat zaw deuh li le nga kuai pak lehang. Pasian mizat i cih tak ciang i senior pastor-te, i Lai Siangtho sang siate hi kei i cihna bek hi sam kei in. Amau tungtawna mi tampi pianthakna kikhelna a ngahte cih tua focus te revival view pak lehang. Hih dana Pasian in a zat ma kum tampi amau Pasian tawh na kikhawl khin uh ahi ve. Halleluiah. Tuithukna ah Pasian tawh hun tampi hun na zang khin uh ahi ve. Tua vangliatna, tua a power ci ding maw, Pasian tawh a kikholhkhop uh hong guicin tak ciang a thugenna uh ah anointing kici in ah, vangliatna ci ding, sathau nilhna ci ding maw, power ci ding maw, thugen siam lo pa nangawnin a ngaih pen mi tampite piangthak thei veve lai ahi ve. Sihzang kual crusade ka pai lai uh, Sia Nang Khan Mung tawh. Sia khat in ah, Sia Mung aw, ci. Billy Graham in a sermon na mi 5000 a pianthakna message linlian Decision Magazine ah a kigelh. Tua pen ka pawlpite kiangah ka gen leh mite khat zong piangthak lo lamdang ei, ci. A taktak ah amah lamdang zaw hi ve. A kikhel nading pen a message hi lo in a mihing kithangsam zaw hi ve. Halleluiah. Tua ciang tu sun a i gen gospel pen a word, a kammal bek tawh hong pai lo, vangliatna tawh hong tonkhawm hi ci hi ve. Halleluiah. Tua a vangliatna i cih pen Kha Siangtho in ei tungtawn a na hong sep tak ciang vangliatna piang. Kha Siangtho in ei tungtawn a na sem cih pen ama sep theih dinga, ama zia le tung hong ngaih thei a, amah tawh hun tampi kikhawl a, amah tawh na a semkhawm a tonkhawm theite hong zang bek hi in. Ei thatang hat thu tawh hih message hoih mahmah hi, kuamah kha ni thum sim ni ei, tua i simna tawh a piangthak khat zong om lo ei. Tua ciang nel ding kithangsam ei. Halleluiah. Halleluiah. Tua nelna i cih pen kha sunga the treasure, the hidden treasure, a kiselsim sumgum i cih hi na. Prosperity i cih tak ciang hauhna, khansauna, nopcakna ci pah zuahzuah hangin tuate ahi pah lian kei zong koi bangin gamta ding, koi bangin kampau leng mite in zaknopsa a, mite in kei nuam hong sa ding. Koi bangin ka pawlpi makaih leng, koi bangin ka innkuan makaih leng, koi bangin sipuai zong leng, koi bangin ka sum ka pai zek leng, koi bangin khol leng, koi bangin Pasian gam a dingin tuh leng, koi bangin seh sawm, seh sawm, seh khat pia leng, koi bangin hih leng ka sum khang thei ding, cih a thusim pilna taktak pen Lai Siangtho sung om ahi ve. Halleluiah. Mi a tamzaw in a gen theihtheih, millionaire khempeuh in sim loh phamawh a kici laibu khat om in, Rich Dad and Poor Dad, Pa Hau le Pa Zawng. Pa Hau Zawng. Pa Hau le Pa Zawng maw. Nidangin Yangon kawm lai khawn sim hual, sim phual ngei in, nung deuh a yong sai taka ka sim leh thu khat mu kai ve. Hih laigelhpa i a khaici pen Lai Siangtho a Jesu kammal tawh kibang ahi ve. Amen. Tua ciang pilna khempeuh i bulpi pen i Pasian, i Lai Siangtho ahihna tel sansan kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangah pia in hong dim ding hi. Lai Siangtho in ci, mite in bel khol in hong dim ding hi, hong dim ding hi ci. Lai Siangtho in na up yo mah mien me ci. Leitung in bel mien mah yo me ci maw. I theory kibang lo, kilehngat lian. Ahih ciangah Pasian i cih bangah i up ngam, i kalsuan ngam, i zuih ngamna tungtawnin ama sungah hauhna, cihtheihna, i kalsuan zia ding, i sumbawl zia ding, hauhna cih khawng a kihel hi na, tua a hauh theih nading lampi pen i tengah idea khat i sum zon zia ding khawng Kha Siangtho in hong hilh thei lua hi in. Halleluiah. Healing, i thungetna tungtawnin, i thugenna tungtawnin mi suakta, damlote in damna ngah, breakthrough. Kei mahmah in, kei mihing hih theihna tawh ka tun zawh loh ding level, nang mahmah in, nang i hanciamna tawh na tun zawh loh ding panmun khat na tun theihna pen Pasian tawh a nai zaw a na kikholhna tawh, Pasian i tha tawh Jericho kulhpi a kicipna pen a mihingte i sawnkhap zong hi kei. A tu kitumna le a otna tha zong hi kei in, tuate pen mihing mitmuh a, a gamtatna Pasian thu mang cih ciang bek hi in ah, Jericho kulhpi a sukham taktak pen Pasian ahi ve. Amen. David pen sailung kap zong siam kha inteh, vompi ngaltang zong that ngei kha inteh. Ahang Goliath a thahna en le hang David i thah hi lo ahi ve. Aman sailung tawh tiu ci kap in a tal kha in Goliath thaltuk le a kilawm muktu ahi ve. Tua ciang David i kap lup hi lo ahi ve. A nung pan Pasian a dek pan sat ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ei lam pan ma i pan ngam dik neucik hong kal hi lel in. Nang hong pan sin ve. Sanda sih phuk ve lu de. Halleluiah. I sep nopna, i kalsuan nopna, i piakkhiat nopna, tua i lak ngamna, i tuak ngamna bek hong kal in, a dang sep ding le piak ding pen amah ready sa na om ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Okay, next maw. Hih tengah next en ni in ah, seek a deeper presence. Pasian i ompihna a thuk zaw in zong. Pasian zong i cih tak ciangin ah, a gam le a dikna zong masa in tua le dang khempeuh hong pia thuah ding hi kici in ah. Nidangin tua zong pen gupkhiatna ngahna, Jesu upna in ka na ngaihsun a, ahi zongin ah Pasian i zon masak ding pen bel khang khat ah khatvei a piang ding hi lo in ah, nisima Pasian i masak det ding thu a gen hi. Halleluiah. Hih Jeremiah 29:13, 14 ah, na lungsim khempeuh tawh nong zon uh leh nong mu ding uh hi ci. Na lungsim khempeuh tawh nong zon uh leh nong mu ding hi ci ahih cianga, Lai Siangtho ka sim tak ciang Pasian in revelation hong piak nop ciang mi hong musak loin kei le kei hong kimusak in, hih kamciam i, hih kammal i a khiatna a deihna nang na ngah nai hiam ci-a kei ta hong kithessak ahi. Khat hong gen leng thu tampi gen man nawn lo ding ei te zing a thai ah maw. Lai Siangtho i sim tak ciang revelation a ngahte pen kuate hiam cih leh, Lai Siangtho a sim tak ciang mi mu, tua bel revelation ngah ngei lo. Lai Siangtho i sim tak a khatna Pasian mu ding, halleluiah. A nihna ei kimu ding. Lai Siangtho pen limlang mai-ah, ding cih, tua leh Pasian ka mu ngei hiam cih tawh kidong thingthiang kai ve oltak a. Pasian tawh ka kimu ngei hiam? Phaya neh, na pu tuih, duih, du tuih i cihcih pen ken ka experience ngei hiam? Pasian thu bel thei, gupkhiatna bel sang. Dena i gensa mahmah 2013 masiah i dinmun ka et tak cianga, Pasian tawh ka kikholhna, Pasian in kei hong reveal cih khawng, Pasian in a hopihna cih khawng, Pasian tawh ka nuntakna tua tadaung tani ah tua ni a event, a incident ka gen ding om lo ahi ve. Jesu gupna bel ngah. Ang Pasian tawh kikhawl, Pasian tawh kimu, cia ka gen lian ding om lo. Tua leh a phi hong pia pahpah in ah, ka lungdam mahmah pen Pasian tungah kei tungah Pasian a hoih ngaungau ka sakna pen bang hiam cih leh, ka lungsim sungah question khat a om nak leh, tua Pasian ka lungsim ah dot nopna lungsim tawh ka dot simin a sawt lo khat tak ciang a phi ding ka lungsim ah hong suak lel ahi ve. Amen. Tua pen kei bang revelation ka cih ding loin lai simna tawh ka ngah lai lo a, mi hong gen ka zak lai lo, hih sung pan hong suak ahih cianga Pasian hopihna ka za mah cih kul ahi ve. Halleluiah. Tua cianga na lungsim khempeuh tawh na zon leh na mu ding hi cihna ken mu nai lo ka hih teh bang hi ding hiam? Aw, ol mahmah. Na lungsim khempeuh tawh Pasian zong nai lo hi teh hi lel ahi ve. Amen. Siang cih taka siang ahi ve. Halleluiah. Tuni Pasian tawh na kikholhna, Pasian tawh na experience a om nai kei leh nang na lungsim khempeuh tawh Pasian zong nai lo cih hi lel. Tua Pasian lungsim khempeuh tawh zong cih pen gupkhiatna ngahna tawh kisai lo, a next step hi na. Pasian tawh nisim kikholhna i genna hi na. Pasian tawh kimu i cih ciang en tua Jesu gupkhiatna, i gupkhiatna ngahna pen tawh hell zau kha pahpah zel in. Gupna ngah khinsa pen Pasian mai a zong lo kitam mahmah lel ahi ve. Pasian tawh a ki-encounter lo, Pasian tawh a kikhawl lo, a ki-fellowship lo. Ei, nu kei pai ta ning ei. Nu kei ciah ta ngei. Sangkah pai ciang otsan, ciah ciang otsan kuaukuau. Tua pen a nu tawh kikhawl kici lo ahi ve. Ei bek kisap ciang, ei, Topa Pasian aw, ei, kitangsam ung ei. Ka tapa gilna ei. I kisap ciangah gal otsan tautau, tua pen kikhawl kici lo ei. Kikhawl kiho cih pen i kisap bek genna hi loin amah tawh holim khawm cihna hi ve. Amen. Amen. Tua vangliatna le a thuk zaw kikholhna cih pen i kitangsapna gen cihna hi loin, kei bang thungetna pen nam nih a koih ka hi ve. I kitangsap i ngetna pen bel ei deh i ngetna hi na. A nihna pen ama hopihna zaknopna tawh kikholh ding kitangsam lai hi ve. Halleluiah. Tua pen amah tawh hun sau pen nai 2 sung hun la sin lecin na thunget ding bei lel hi ve. Tua ciangah Pasian kiang pan hong pai ding ta kipan panpan ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. En pen ei nget i kammal i cittan, i deihtan, i kammal i pulakna tung bekah kingai. Okay? God is found in his presence within you. Pasian pen koi-ah kimu hiam cih leh ama ompihna, nang sunga a ompihna, hih indwelling spirit, ama hong ompihna sungah kimu a ci nuam hi hang. Pasian i muhna pen hih teh kikhawm in ah, piangthak in ah, Pasian lawnna ngah, a tua pen biakinn sung pan Pasian tawh kimu kici thei mah ahi zong, Pasian tawh na kimuhna pen, a kei leh Pasian tawh na kimuhna, na kisukkhakna biakinn sung hi kha thei mah inteh, ahi hang Pasian na muhna, Pasian zonga na muh nading a mun pen biakinn sung hi lo ding ah na lungsim sungah hi kul ahi ve. Amen. Amen. Tua ciang na lungsim sungah Pasian zonga na muh theih tak ciang koikoi na pai zong Pasian tawh tonta na hi ve. Halleluiah. Biakinn sung bekah mu lecin Pasian na kisap ciang biakinn sung na pai kul ding ahi ve. Tua ahih manin Topa Jesu in Johan a lian 4-na ah mite in Jerusalem biakinn bekah a biak laitakin, Gerizim mual ah Samaria te in a biak laitakin, hun khat ciang tua mual tung, tua biakinn sungah kibiak nawn loh hun tung ding hi a cih pen, tua i sungah mite in upna tawh, lungsim le kha thuman tawh Pasian a biak hun a genna hi in, i biakna pen zong biak sung hi lo in ah, i biakna taktak pen hih sung ahi ve. Halleluiah. Tua ciang Pasian i muh nading a mun pen eima lungsim sung hi. Halleluiah. Na lungsim sungah na zon suk tak cianga Pasian na muh a leh Pasian a nei na hi a, na zon tak ciang na muh kei a, koi ai om a le he hoi kibu tawh maw na cih leh bel a om nai lo ahi ve. Paul in upna kisittel ni, i sungah tua Khazih upna a om hiam? I zona a om kei leh bel dahhuai mahmah ding hi. Pasian a om hiam? Pasian koi-ah om hiam cih tawh zong lo ding ah, ka sungah Pasian om hiam cih tawh zong ding. Halleluiah. Tua Pasian i sungah i muh hun tak ciang, i lungsim khempeuh tawh zonga i muh hun tak ciang, breaks every chain. Khihna sikkol, kimuhdahna sikkol, kilangpanna, kikhihcipna, zongsatna hoih lo, guih theih kham theih maw? Pasian in deih lo cih thei napi hangin ah i khawl theih loh zongsatna nam, addiction pawlkhat, van gik bangah i puak, i innkuan sung maw, i minam sung maw, i mimal nupa kikal maw, tuate pen Pasian mai thuk takah i zonna sungah kicim niahniah ahi ve. Halleluiah. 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 Zukham khat gentehna in, hih sanggampa zu kham ei ci-in ah, zu a kham loh nadingin a kei leh nang addiction nei ding. Topa Pasian aw, hih ka zongsatna panin ah hong kikhelsak in ci-a thu na nget sang a manlang zaw pen bang hiam cih leh Pasian tawh a thuk tak kikhawl lecin, na sungah Pasian in mun hong ngah leh Pasian tawh a kisai lo teng phusuak ding hi lel ahi. Halleluiah. Halleluiah. Vot om in ah, Ei lam Pidawta lamte bel vot thei peuhmah nin maw. Khau hiat lui khong. Pelung lamah pai leng tuak lamah vot. Ei khawng a sanga hih Mizo gam a pai ngeiten thei ni na. Khut hi tantan pha deda ina. Kai deda in. Ong peh laitak, singdawn laitak bang kikaikhia zo lo. Numeite bang lau thei mahmah in. Kibotkhia zo lo. Ai hang, ci tawm nuh kiau leng ton velvel ai ve. Tua cia, tua vot bawhkhiat nading pen thatang kisam lo na. Ci kitangsam ai ve. Halleluiah. Tua cianga, khanin i nasep ahi tua addiction khawng, bondage khawng, tua kikhihcipna khempeuhte pen Topa Pasian aw, hihte ang kaihkhiatsak in, cici lo dingin, cici zaw lo dingin, thu ngen zaw lo dingin, vot tawh a kihaw mahmah ci tawh i kisukhak ta cia vot a pilh ziau mah bangin khanin i a huat mahmah Kha Siangtho tawh kihaw ziau ding. Halleluiah! Halleluiah! I sungah Kha Siangtho in mun hong ngah nak le Kha Siangtho tawh a kilem lo teng phusuak lel ai ve. Khua mial lua cia hanghang lo ding. Topa Pasian aw, khua mial lua i khua vaksak aw ci lo dingin ah, khua i mei vak ding. Amen. Ka kim le pam khua mial lua cia hanghang lo dingin ah, nang khuavak gamta tata ziau, nang tang ziau ding na hi ve. Amen. Khuavak hawlkhiatna. Sorry, khuamial hawlkhiatna. Khuavak hawlkhiat sawm kangin maw. Khuamial hawlkhiatna ang pen lamdang lo, ei vak ding hi ziau. A tua Pasian in ama deih lohna, zongsatna tuamtuamte le addiction tuamtuamte le kikhihcipna tampite bang hangah i sung pan ong hemkhiatsak nuam hiam cih leh ama ate tawh mun ong la nuam ahih mana amah tawh a kilem lote ong hawlkhiatsak nuam ahi ve. Halleluiah. A nih a tengkhawm thei lo ahi ve. Tua cianga kikhihcipna, zongsatna le vangik tampite ong kihepkhiatsak tak ciang favor ahi Pasian i maipha, anointing ahi Pasian i sathau nilhna, blessing ahi Pasian kiang pan ong pai thupha hamphatna tampi tak maiphate, restoration, Pasian i ong lamkikna cihte damdam damdam a, tua amah tawh i kikholhna a thukna tungtawna damdam a ong kibehlap ding hi na. Tuate ong kibehlap theih lohna a hang bel dena i cih vot banga ong belh geigai pawlkhat ana om hi in. The more you seek, the more you'll find. Pasian pen i zon semsem a le kimu semsem in. The more you found, the more you need. Mu semsem le hang kitangsam semsem. Halleluiah. Ya, Sia Paupi tawh kimu kai ve. Kimu in a kimu tak kingei ci om thei lo ve. Kinak mu hi ve. Sia Paupi le Sia JK Kam kimu semsem ci om thei lo. Ai ang Pasian pen kimu semsem thei ai ve. Bang hang hiam cih leh mihing pen i piancia pen khatvei i ti i muh tawh, muh khat tawh manin Pasian pen khatvei na kimuh leh na muh nai loh tam zaw lai ai ve. Halleluiah. Nisimin na thak, ama hoihna thak na muh pen kum 1000 a nungta dingin kituat inla, nisimin Pasian hoihna a thak mu le ci zong bei nai lo ding ai ve. Tua zahta a thuk Pasian hi in. Tua mana ama hoihna kal khat a ciam kha, a mu kha ten pen mu semsem nuam ai ve. Halleluiah. Pasian tawh ka kimuhna tamta ei, cingta ei, hoih bekta ei ci a khawl om nai lo ai ve. Halleluiah. Amen. Cimtak piana biakinn pai a thadah piante bel, Pasian thu a thei lua hi lo zaw ina. Pasian thu zaknop a sa lo lote hi zaw hi ve. Kitel maw? Nih vei gen ngam kha ngei. Pai dih o, hua tengah camping om ei, revival crusade om ei, thu va ngai ni ei. Khangnote pai hen o, kei bel tuma kum 30 lai pek khawngah a piangthak khinsa hing. A taktaka Pasian thu lim a sa lo. A kha a ci a nai tai. I sungah Pasian Kha Siangtho om le maw, Pasian thu a kigengenna pen kilunggulhin kidelh veuveu ai ve. Halleluiah. Next maw. A kikah en zalzal ni inah. Deeper relationship. Hih neu ci gen inah i thugen sau kik pian ta inah. Pasian tawh a thuk zaw a kizopna. Fellowship cih le relationship cih kibang loin. Relationship i cih pen kizopna hi in, fellowship pen kikholhna hi in. Tapa taimangpa pen a pa kiang pan a taimang hang a pa ahihna bei lo. A hang a pa tawh a kikholhna bei. Jesu Khazih Gumpa Topa ah a sang khin, a piangthak khinsa pen Pasian ta hi in, Pasian tawh a kizopna, a fellowship, khatvei ciang nai thei, khatvei ciang gamla thei, khatvei ciang kizing thei, khatvei ciang gamla mahmah thei. Aw a kiza lo khom dinga zong gamla thei. Ahi zong tua i fellowship hangin i relationship a nai a gamla hi loin. Galati a lian 2 a neu 6 le 8 sung hi, i te bel tampi gen man nawn kei ni in maw. Upna kip, Jesu sungah zungthuk kha i cih pen i pawlpi sungah kipna khawng sa ngei kai ve kei zong. Tuiphum a kip, RC a kip, Seventh Day a kip, UPC a kip. Upna i cih pen tua i pawlpi denomination te hi lo in ah Jesu ahi ve. Halleluiah. Jesu tawh nai taka a nai thei pena kizopna intimacy. Amah sanga kinaipih zawk neih lohna pen Jesu tawh a nai pena kizopna ahi ve. Halleluiah. Pawlkhatte ki-it mahmah in ah lawmta zong hi thei inteh, a lawm kingai zong hi thei inteh. No zong thei ngei kha nu cin, kei zong khat veivei thei ngei zing in ah, nai 2, nai 3, nai 4 sung khawng i kiho om thei ahi ve. Ngaihsun lehang, nai 3 nai 4 saupi a kihote nang na hi zong mi ahi zong, en lehang, ngaingai lehang i thugente thupi nawn mel lo ahi ve. A taktaka vai thupi le bel nai lang khawng kigen leng man ta e. Nai 3 nai 4 a val le bel tua sung a thupi lo zaw tam ta. Ahi hanga bang hanga tua dan nai 3 nai 4 kiho zo hiam cih leh, a kikup uh a thupit man sanga amau gel ki-it cihna hi. Ki-it hi tak cianga kiho nuamsa in. Ki-it. Hello, hello, hello. Hello, okay. Ki-itte kiho nuamsa in. I sanggam kek, i nu i pa kek ahi zongin, i kiho loh zawh a sawt ciang i kimaingapna kiamin i gen ding nangawn om lo thei ahi ve. Pasian zong i pa hi napi-in i kiho loh zawh a sawt ciang i gen ding kithei lo thei ahi ve. Na lawm khat, i lawmte khat tungah i thusim kigen ngam ahi ve. I sanggam, i nu i pa tungah i thusim kigen ngam lo zaw in i lawmte tungah kigen ngam zaw. Tua pen a hang bang hiam cih leh, i nu i pa i sanggamte sang tua i lawm tawh a hun tam zang zaw cihna hi ziau ahi ve. Hun tangzam, hun tangzam. Thei le lo cei mawk e. Hi ziam e. Khatpa lungdam ko kikhopna biak thu thunget in, thunget lai in a hun man ciang a inntek pan thu zasak hen o ci zasak in a, kuamah khempeuh, mi khempeuh an ne lo a na ciah loh nading uh ci a vai kha nuam pen. Tuni in kikhawm mimal khat kim ce kuamah khempeuh an ne lo a na ciah khit nading uh. Tua le mi nui ngeingai ai ciang a, "Bawi a," ci, "gen khial kei," ci, "Na gen khial ve," ci. "Oi maw," ci. "Mi khempeuh an ne a kuamah na ciah loh nading uh," ci lau la. Tua le lem tuan lo. A tawpna ce, "Ka gen nopna thei le lu ce," a ci nana. I it pen, i kinaipih pen, hun tam i piak pen penpen, i kizopna a nai pen hi in. I nu i pa i sanggam ahih man hi loin, hun tam i piakah i kikholh tak ciang lawmta bangah kikholhsak thei in. Innkuante pawlkhat en lecin pata pen lawmta bang kikhawl om ahi ve. Nuta pen unau bang kikhawl om. Pawlkhatte tak cianga unau nangawn zong a kiho mel lo om. Bang hang hiam cihleh kitam kholh lo cihna hi lai ve. A kitamkholhte pa ta nangawn pen unau bang kikhawl thei. I thusim pen kua tung kigen ngam hiam cih leh, tampi i kikholh penpen, i lungsim i kizin phuanpih ngam i cih pen tampi i kikholh penpente hi in. Intimacy ci a Pasian tawh thuktak a, a nai penpen a kikholhpihte kua hiam cih leh, hun tam i piak penpente pen i kinaipih pente hi in ah kizin phuan ngam ahi ve. I ute tungah i gen ngam lo khat pen i lawm hun tam i kikholhpih penpente tungah kigen ngam ahi ve. A hang bang hiam cih leh, kimuang cih zong hi kei. Thupi, thupi zaw lo cih dan zong hi masa kei. Pawlkhatte bel i muante tawh kizin phuan e, na muan man zong hi kei, a muan huai man zong hi kei in ah, hun tam pia na hih ciang, kikhawl na hih ciangah na lungsim uh kisia ahi ve. Tua hi ciangah Pasian zong tua bangin hun tampi pia lecin ama sungah a thusimte hong gen ding hi ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in kuate a thusim pia hiam cih leh, amah tawh hun tampi a late hi ziau lel hi ve. Amen. Tua hi ciangah ama kha sungah hong piak dingah hong kamciamsate i ngah nop leh, amah tawh hun tampi i lak kul. Okay, next. Ci ni maw leh. Hih tengah i thukhup nading i a point nihna ci ni na. Next. Second last maw. Kha sunga hamphatna teng pen hih dena a panga teng cit cin ah, anointing om ding, Pasian kiang pan, Pasian sathau nilhna kingah, ei tungtawnin khanlawhna piang ding. Pasian kiang pan kha pilna kingah ding, nuntak khuasak zia ding, sumzon paizon zia, innkuan manage zia ding, kithei ding. Power, Pasian vangliatna kingah ding, ei tungtawnin cidamna zong piang ding, ei zong dam ding, mi zong dam ding. Thahatna nei ding i sungah. Ei thahatna, ei Pasian thu sungah i cihtakna, i thahatna hong kimu leh hong mu bekte nangawn zong, ei, huapa, ci-in ah ei hong muhna tawh amau nangawn suakta zo ahi ve. Pawlkhatte a kikhihte en lehang ei nangawn kikhih zo hi ve. Tua ciangah kei bang hong mute suakta zo ahi ve. Kei pen komna khempeuh nuamsa dana om lel ka hih cianga. Amen. Tua cianga ei mahmah tha dim phot lehang hong mute zong suakta zo ahi ve. Halleluiah. Pasian i vangliatna sungah kalsuan lehang tua sungah breakthrough. Mihing i tha tawh i neih zawh loh ding, i phutkhap zawh loh ding, i Jericho kulhpite, i Santuipite, i Jordan gunte, Pasian in hong gal kanpihna, a le sei bialbial. Zo pau sin kik le hoih ding. Hong gal kanpih zawhna pen ama vangliatna hi in. Tuate khempeuh pen ama thu sung, amah tawh i kholhna sungah ei hong zanga aman na a sem hi in ah, ei tha hi peuhmah loin. Tua teng khempeuh pen dena i thugenna a khup nuam hi hang in ah. Tua teng khempeuh pen kha sungah Pasian in en i neih ding, ei zanga Pasian in hong zat dinga, i sumgum dinga, i sumzian ding i ci phial ding hiam? Ama gam i lam nadinga, foundation tawh khawl lo a innpi i lam nadinga hong piak hi in. Tuate pen nopci mahmah zong, lim mahmah zong, lem mahmah. I worship makaihna ah tuisuak, mi tampi suakta, i thugenna ah mite zaknopsa, mi tampi tak kilam, i gospel paina, evangelist i paina, mi tampite gupkhiatna ngah. Ei, tua pen bel lam khat pan ci lehang Pasian gam kikek ahih cianga Satan gam kisusia ahi ve. Pasian gam kal khat i kek simin Satan gam kal khat a kisum in ah gam a kituh mah a kibang hi. Kha thu ah level khat na kan, na khan simin Satan in hong ze-et nading gu bangin, hih lima i muh bangin ah Pasian thu sunga Pasian in hong koihsak en i ngah kha thuphate pen apple limci mahmah bangah a limci kiukeu hi in, kuan hong haza pen, kua in hong duhgawh pen, kua in hong nawngkaisak nuam pen hiam cih leh Satan in hong nawngkaisak nuam pen in, khanin in hong nawngkaisak nuam pen in, hong haza mawkmawk hi loin, hihte in mun a lak simin, anointing, revival, wisdom, prosperity, power, healing, strength, break free, glory, breakthrough cihte a om simin, ama gam a kisia ahih cianga Satan in tua teng pen hong susia nuam. Tua mana kua ka nawmvalh ding hiam ci-in Humpinelkai pen hawkhawk hi i cih pen hi. Tua kha vangliatna le a sunga hauhna teng i om laitakin Australia khangno khat in ah, khangno makai khat in ah, worship leader khat in ah thu hong dong in ah, Sia aw, Anointing a ngah mahmah khin worship leader khat anointing a kiam thei diam hong ci. Nak kiam theih lua ai ve. Kiam thei bek hi lo, anointing power tua zahta kifull den zo lo hi zaw in. Pasian in khat veivei tak ciang min zong gen ngei in, Pasian in mi khat a zat pen kum 3, kum 4, kum 5 khawng zang in, tua khit tak ciang zang nawn loin a dang khat zang cih khawng zang ngei kai ve. Zong um pian ngei kai ve. Nung deuh ka ngaihsut tak ciang, gentehna ah Sanno Pasian in zang. Nang hun tua hoih hoih ta, tun ci kei kam. Tua ciang nang khawng, tun cin cin cih dana, mihing pen tua kum a ciangtana a zang ding dana ka tuat tak ciang, bang hanga tua a zat mahmah kim lai bang hang zang nawn lo ding? Tua pen a phi mu lo ka hih cianga, a dang a phi khat ka ngah bang hiam cih leh, Pasian in mi khat a zatsa pen a zang nuam nawn lo, a tawlngasak phot hi lo zaw in, amah pen tua zat theih nading dinmun pan dena i cih Satan i tukna gu ci ding maw, anointing a kangsak thei, a Pasian nasepna a nelsak theite, tua a nelna a kangsak thei dingte aman na kidawm lo ahih manin, sathau a luan zah a luang lo. A thugen a nop ngei zah a nuam lo. Pasian thu pen dena tu sun a gen mah bangin, Pasian nasep pen Pasian lo tawh kisem thei lo ahih ciangah, Pasian le ei kikal i kizopna ah i man loh hun tak ciang, Kha Siangtho sanga kha nin peuh an i piak zawk khak hun tak ciang, tua anointing cih pen a kang thei lua hi in. Pasian in mi zat zang nuam nawn lo hi lo zaw in, ei lam pan i kidawh dan, i kha an nek dan, kha nin an i piak khak zel man na na hi in. Hih tengah i gen nop thu in a, fasting from spiritual toxin, toxic i ci ding hiam, toxin i ci ding hiam. Ni 40 antan om in, kal thum ni 21 antan om in, kal khat antan om in, ni 3 antan om in. Antanna thungetna i vangliatna zong i gen theih ding tampi tak om. Kei sang zong no na gen theih zawk uh tamzaw om lai kha in cin. Ahi zongin tua antan thungetna i tan zawh loh manin dawimangpa'n hong zo pah hi tuan lo. I deih khat i ngah nadingin antan thungetna a kinei hi. Kha galdona zong hi masa loin Pasian khut mah i muh nading hi zaw pianin, tua i kizat theihna le a thupitna a tuam khatin koih ni in. Tuni i gen nop pen tua an, food, fasting from food, an ahi lo. Tua antan i tan zawh kei le zong phamawh lo, tan lo a phamawh om ahi ve. Tua pen bel dena i gen, i kha sung thupha, tua i anointing-te hong kangsak thei ding, i kha adingin gu ahi. Pasian tawh i kizopna hong nelsak nawn lo. I worship leader makaihna, i thugenna hong nawngkaisak ding, i sunglam hong keusak thei ding nate tan kul ahi ve. Halleluiah. Memmem an i tan zawh kei le zong tuate tan kul ahi ve. Halleluiah. An i tan loh a phamawh om in. Khatna ah, fasting from social media and dirty videos. Social media tang ding cihna hi in. A social media khempeuh a hoih lo hi tuan lo leuleu in. Facebook le Messenger khawng, YouTube khawng i cihnopna ci ni in. Kei bang leuleu in ka social media pen ka Pasian thugenna ka platform hi leuleu ahi ve. Tua ciang social media khempeuh pumtan ding cihna hi sam lo leuleu in a. Hong hehsak thei ding a message maw, a content maw, hong hehsak ding, a kei leh i upna hong kiamsak thei ding, hong puksak thei ding, hong gilosak, hong zulhzausak, i lung hong amsak, i upna hong lamto lo ding lam limlim ahih leh et loh hoih zaw hi ve. Tua sangah a poi zaw lai pen hih numei le pasal omkhopna cih khawng. En le bel et nop ahi ve. Mi khempeuh in muh nopsa. Ahi hang Pasian sathau nilh mahmah, worship leader na hi a, pastor na hi a, a kua na hi phial zong, tua anointing na ngah mahmah laitakin tuate en lecin na anointing kiam lian ahi ve. Pasian in hong zang nuam lo hi loin nang Kha Siangtho i deih lohte na ne kha na hih cianga, tena vot pen ci sawh lehang a ton leu bangin kha lamah en lehang i Kha Siangtho pen ton leuleu zel ahi ve. An i tan zawh kei leh zong Kha Siangtho a dahsak, Kha Siangtho a ding i sunga kha a dinga gu ahi ante i tan kul hi. Halleluiah. Fasting from telling, listening, negative. Kigensiatna, thu hoih lo, thu nawngkai, heh nading thu khawng. An i tan zawh kei leh zong kigensiat khawng tang lehang lem mahmah ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kigensiat khawng tang lecin maw, mundang zong thei khang, na innkuanpihte zong a lungdam ding hi lai ve. I community, i pawlpi, i innkuan, i khua, i tui. 15 kum pan kipan gensiat tan kipan kai ve. Kisin kul hi ei, kei bang gensia nuam lo ci. Tua leh Zo pianta kai cia gensiat tang, mi gensia lo ding. Ka gen leh phat bek ding. Ka gei a nupi pawlkhat in mi khat, mi na gen huan kei ahih cianga, a bang cia no tua teng gengen nei ua. A hoihna gen ve ua, bang a siatna gen, bang phatuam nei ua, zak thadah sa ing ka ci leh, na zak nop kei leh ngai kei ve ka ci lai. Hi lo, kei ngaih lo ding hi loin a phatuamna om lopi. Aman hong za leh la ama heh ding a, no la phatuamna om lo, na gen uh taktak no heh semsem lai a. Tua cianga gen kei leh lo ci no a hoih zaw lo maw. A gen veve na hi a leh a hoih lohna na gen uh a om bangin a hoihna gen leu cin a hoihna om hi. Tua ahih manin a hoih lohna i gensa a hoihna gen zaw ve vua. Halleluiah. Tua ban kisin lehang maw, mi Sia Paupi a hoih lohna gen sawm leng om ding ahi ve. A hoih lohna teng zongin gen leng a gen sia hi in, a hoihna zongin gen leng a gen pha hi in. Ka gen sia le ka gen phat manin amah a hoih a sia hi lo in ah, kei tung kinga lel ahi ve. Ken a siatna la, kei hoih lo kai cia a siatna a gen hi bekin. Kei hoih kai cia a hoihna gen kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga na gei-ah mi gensia, hong gensia khat om leh, aw, nang pen a negative bek en thei pa nei vaw, hong kici ding hi ta ve tu. Halleluiah. Tua ciang mi gensiat ngam huai nawn vet lo ahi ve. Amen. Tua ciang an i tan zawh kei leh zong gensiat tang ding. Halleluiah. Complaining, blaming, mawhsak phun naunau cih khawng. Phun lala, hang lala. Innkuan sung bang a diakin pate pawlkhat a hang, nute pawlkhat a hang lualua thei om in. I han lualua mana i tate thumang hi peuhmah lo ahi ve. Ka han luat manin ka tate kikhel ah ciatte tipang zong za ngai lo kai ve. Hehna piangsak lel ahi ve. Tua cia phun khawng tan huai ahi ve, halleluiah. Han khawng tang ding ahi ve. Tuni hih lamte min pen phun tang ci ding, halleluiah. Amen. Hih lamte min bang? Han tang. Hih lamte i min bang a leh? Phun tang. Phun tang ta ni ngai a ci teng khualam dih nei, khua maw? Phun tang, phun tang, phun tang, kuate, phun tang, kuate. A sangin lam, a sangin lam. Ci mung zong phun tang ding khualam. A nung lamate phun nuam lai maw? Ok, kipsak ni leh. Ke han tang tata ni a cin khualam ni lam a ding. Kua hang zaw. Ke hihte a lam in ah, i kipsak nadingin a langkhat tawh bek ni. Amen. Han tangin phun tang le hang maw, innkuan tampi tak nuam tuam ding hi. Gensiat khawng tang le hang maw, i pawlpi cidam tuam mahmah ding ahi ve. I siapa i gensiat sang phat zaw ve ni. Amen. I zi i gensiat sang phat zaw ve ni. I nu, i pa, i u, i nau i gensiat sang a hoihna gen lelleng, amau la lungdam, ei la lungdam, Pasian la lungdam, i sunga pa lungdam. Halleluiah. Mi i gensiat siat tak ciang en nop i sak mahmah hang i sunga pa na dah ahi ve. Mi gensiat hat mahmah in Pasian mi zat mahmah cih om ngei lo ahi ve. Amen. Tua ciang gensiat khawng tan huai mahmah ahi ve. Ci le sa deihna tan huai. A nunungah Pasian sanga mihing maizonna, seeking human honor, human favor. Tua mun ngah nading, tua khat chance ka ngah nadingin, Pasian deihna tua kei tua phamawh kei, Pasian theisiam in. Ei le ei kitheisiam ziauziau in ah mi mai ki-en kha. Sia David Lah in ah kammal khat genin tha ka ngah mahmah kum sawt lai pek pan. ဘုရားရှိသူထက် လူရှိသူ မထောက် ci lele. Halleluiah. Pasian mai-ah khukdin ngeungeute maw, mihing mai-ah khukdin kul lo ahi ve. Pasian maipha a zong, Pasian a mai et zote mihing mai et kul lo dih a koih ahi ve. Amen. Tua lo mihing mai a et zulzulte pen a tawntungah mi nuai-ah om inah Pasian mai la mu lo, mi mai la mu lo ahih cianga a mai et tak pen Pasian bek om ahi ve. Halleluiah. Mihing maipha etna, ko Teizang pau inah dikzul kici ven. No a Teizang loten bang na ci ve thei keng. Dikzul, hih tawh kipawl leh tua gen, hih tawh kipawl leh tua gen, gen supsup cih khong. Tua i genna pen ei a din a hoih hang i sunga pa a dia gu khat mah na na hi. Bang hanga i spiritual level, bang hanga i upna level khang thei lo hiam cih leh, a khangto ding kithawi kim lai sing lo in tuat leng tuisa kibuak zel ahih cianga na na sisuk zel in Pasian maipha zong zel, khangto ding tha lan ning ei, tun bel ci kei na. Pasian in zong hong khangtosak nuam lo hi peuhmah lo, khangto lua. Ahi hang en i theih loh kalin tuisa na na buak kha zel, ci na na buak kha zel, khaini na na buak kha zel. I cianga i spiritual level, i upna na na khangto thei lo zel in. The more you long for, the more you'll find. Pasian kitangsamsa semsem zong semsem leng, Pasian kimu semsem in. The more you fast, the more you'll be filled. Kha Siangtho i a deih lohte tang semsem lehang Kha Siangtho kha sung thute tawh kidim semsem ding hi ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian thuk sungah tua ama hoihna thuk takah i zonna tua sumgum hauhna treasure-te i ngah zahin, i ngah zahzah a kip nadingin Ezra Lai Siangtho sungah khai tampi a cin uh hangin ah a gilvah lo, an a nek uh hangin a gilvah lo in ah, eih pauh neh pha kauh ci mah Kawlpau in ah. I thungkuah vang ahih ciangah a koih bangbang pusuak kik ci in ah. Pasian maipha i zonna zong kicing mah inteh. Pasian thupha i san zong kisang mah hang. I biakpiakna zong kicing, i piakkhiatna zong kicing, i kipiakna zong kicing. Ahi hang i ipna na vang ahih ciangah ip a vangsak thei dingte kitang lo kha ahih ciangah i thalawh zah sate na kiciang ninnen lo in ah na na homthaw a tawn na na keh. Satan in guksak kik. I ngah zahzah kha thuphate a kician ninnen theih nadingin ah tan ding a kilawmte tan kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen tuni gen ngam e, antanna sang thupi zaw ahi ve. Amen. Antang kei ni ci khang tang mah ni. Antan thungetna thupina a tuam khat hi. Ahi hang i kha sung thuphate tua i tuntan spiritual level pan i kahtoh theih nadingin hih tan a kulte tan kul ahi ve. Halleluiah. A tang zo dingin mimal kim Topan thupha hong pia hen. Han a tang zo dingin Topan thupha hong pia hen. Phun a tang zo dingin Topan mimal kim thupha hong pia hen. Gensiat a tang zo dingin Topan mimal kim thupha hong pia hen. Mi maipha zon, mi mai et, Pasian sanga mihing maipha zon zawkna a tang zo dingin Topa mimal khat kim cian maipha hong pia ta hen. Okay, last maw. Ka cih mah bang last ci ni, dena pen second last, tua pen last of the last. Hih pen thukhop nading ci ni na. A masa deeper presence, deeper presence sungah ama i kha sung thuphate kingah. A nihna dena tan dingte, tua thupha i ngahte Pasian in hong pia lo hi lo, en gu na buaksuk kha zel i cianga na na homthaw zelin thalawh loh sa mah tawh kibang. A thumna ah Christian i hihna ah stage ci ni maw? Sen thum om in. Ninsi paak veve pen, a masa paak pen bel paak beel sungah om hi in, a kisat tanin tui sungah kikoih in, etlawm mahmah sam. A yang kal khat bek nungta, ni sagih a nuntak le a tam pen hi in. Pasian thu i zak pen tun lawp, lawp seisai, ang kal khat khom lo i cite. Camping om sim pai inah, camping om sim piangthak cih khong. Camping om sim piangthak cih pen tua a pianthakna pen in khom lo cihna hi. Tua pen bel paak manhai sunga sabuai tungah kikoih paak a bang hi in. A nihna pen ninsi paak mah hi in, paak beel sungah lei tawh mi awza tawh kikoih in, tuidawn kha bang ciang a neipan tui a buak ciang kal khat nih vei tui piak kul. A pak nam le a bel nam kisai sam hi ci, i gen theih nading kong gen, i Nancy pak nam khat tawh kong gen tawh pakna hi na. Zeke ka maw, kal khat kal si piak kul kei e khawng nong ci ua le. Kal si a piak kul zom ve, a piak kul zom ve, a piak kul te ka gen nai pa le le. Kal khat nih vei kul kei, thum vei, hi lo kei gen pen nih vei a kul te. Kal khat nih vei piak kul. Tui dawn kha maw, dawn kha. I neipan tui a piak ciang. A zungin tui dawn kha, a zungin lei ah kiphut. Bang tawh kibang hiam cih leh i Khristian nuntakna, gupkhiatna zong kingah, kha sung thupha zong kingah. Ahi hang i siapa in thu hong ngetsak ciang bek thu kingen in, i siate in Lai Siangtho hong simsak ciang bek kisim in, biakinn pana a kisim, biakinn a a kisala, biakinn a a kigen thute bek za in, ei khut tawh Lai Siangtho lem lo in, ei kam tawh thu ngen tawm lo in, ei kam tawh ei khut tawh kha an ne tawm lo i hih ciang, mop tawm, piak tawm, huansak tawm, tulh tawm a kul Khristian dinmun hi. Upna picin nadingin dena a thuk zaw a, guilah nga i matna i cihte, tua kha sung thupha ei tungtawn a revival a pian theih nading, ei tungtawn a healing te, prosperity te, wisdom te, power te, glory te, breakthrough te, break free te a pian ziahziah nading pen mi i hong gen ciang bek a za in, mi Lai Siangtho hong simsak ciang bek a sim kha cih kingah lo in, ei ngiat in Pasian maipha i zon kitangsam ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I biakinn huangah, i biakinn ah kikhawm in i siate thunget i zak hoih lua. Tua pen i behlap kul ahi ve. Pastor khempeuh dong lehang a phi a man dinga ka upmawh khat om ahi ve. Pawlpi sungah pawlpi mite na thunget hong tenpiak a tam pen bang hiam kici leh, bang hi ding hiam a, bang hi ding hiam a um, bang hi ding a um ka hiam cih leh, ko innkuan, ka mimal kim un, upna lamah ka picin theih nadingun. A tamna. Tam mai ve. Upna lamah ka innkuan ka picin theih nadingun. Hi lo, ngen kei ni hi, kei nget ding hi mah inah. A hang nen leu cin, siaten ka inn vang pai inah, ka innkuan un upna lamah ka picin theih nadingun thu hong ngetsak manin ka innkuan un upna lamah picing pah ung cia tetti panna kiza lo ahi ve. Tua hi cianga innkuan bupa zong ci kei uh, nangmah ngiat upna lamah na picin theih nading, dena revival, nang tui a dawn bek lo, nang tung pana nuntakna tui a phulkhiat ding level na ut le pen, mi thungetsakna tungah kingah lo, nangmah ngiatin thu a ngen pa na hi kitangsam ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Nang i kip nading pen siapa thungetsakna tawh kip ci om thei lo ahi ve. Nang kha level na khan nading pen na siapa Lai Siangtho sim tawh nang kha level khang ci om thei lo ahi ve. Amen. Tua mana Paul in a Korintu te kiangah, note pen upna lamah naupang hi uh teh, infant Christian, naungek. Tua mana nawitui bek hong pia ing ci mawk. Pasian thu pen a khumte bek zak nop sa hi na, a kha pian le tha om dingte ciang kine nuam lo leuleu. A guh pet zo lo, a satak pet zo lo, buhcin bek hi na. Pawlkhatte bang Khristian suah zawh kum 40, kum 50 Jubilee bang la kei ding hi na, a hang nawi zu bek ne na, nyam, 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 nawi thawl tawh. Kum 50 bang pha hi na, nawi thawl tawh tawp tep den mawk le hai vai mahmah ding hi. Tua hi ciang i Khristian i picinna pen kum bangzah pha cih hi lo hi na, i kha level koi ciang pha cih tawh ki-en hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua i kha level khantoh theih nadingin pen siate thungen ngai ding, kikhawm ding, thu le la tua ding, aih hang biakinn pualam i inn i tun tak ciang ei ngiat cin zong Lai Siangtho lem a Pasian tawh a kikhawl i hih kitangsam ahi ve. Halleluiah. Tua lo tawh upna level khang ci om thei lo ahi ve. Pasian mizatte en leng nidangin amau zong pastor khat i khut nuai-a member ahi ve. Pastor khat i nuai-a member khat in aman ama thu in Lai Siangtho simin ama thu in Pasian maipha na na zong aih cianga Aman tua anointing te na na ngah in, a power te na na ngah in, hun khat ciang amah zattak, muantak, belhtak, Pasian zattak ding dinmun hong tung ahi ve. Halleluiah. Tua pen hih a thumna pak bangin, hih nisi pak hi veve napi in, a zung pen lei-ah posuk in, ama zungin tui dawn kha in. Halleluiah. Lai Siangtho ah Late sungah zong kigen, Paunak sungah zong kigen, Ezekiel sungah zong mun tampi ah kigen in, thupha ngah i cihte, mi nuamsa i cih in luitui luang gei-a kisuan singkung hi. A gah hunin gah hi, a pak hunin pak hi. Bang gen lai hiam cih leh, heat, a pualam pana hong pai khuasa, khualum, nisa in vulsak zo lo hi ci. Halleluiah. A pualam haksatna, sum le pai haksatna maw, innkuan piahtana maw, kim le pam i buaina khat peuhpeuh maw, tua tawh i vul ningniang pah pen i zung Jesu tawh a kizup loh man na nei hi. A tawntunga i tui sitset theih nadingin, halleluiah, kha thu sungah i nosuah sitset theih nading pen tui hong kibuak ngak ding hi lo in ah, ei ngiat i zung le Jesu a kizop kitangsam hi. Halleluiah. Halleluiah. Pak veve, nisi pak veve pen ni sagih a a vul om a, kum nih ciang bek a damte bel tui kibuak kul. Ahi zongin ama zung lei-ah po ngiungeu a, ama zungin tui a dawn khate pen kum 6 pan kum 10 nungta in, pawlkhatte expert ten hoihtak a bawl leh kum 50 zong nungta ci mah, nisi pak veve. Halleluiah. I nuntakna sungah i kha thu i level i khan theih nadingin, i khansau nading, i cih theih i nopsak nadingin, ei tungtawn panin a Pasian vanglian a kimuh theih nadingin hong kipia bek ngak lo a, en i zon kul hi. Halleluiah. Tuni a thuk zaw a Pasian i zonna, Pasian i kha sung thuphate gu hong pia nuam ding Satan i vanzatte i abstain, i fast, i tanna, tua le ei mahmah Pasian tawh zung thuk kha ngiungeu a, siate i thungetsakna, Lai Siangtho simnate ngai mah ni, tuate khit ciang ei mah ngiat, eima nuntakna ei a dingin ei khut tawh Lai Siangtho lem a, ei nuntakna, eima lungtang, eima a ding, ei mimal khat kim a dinga Pasian i zon ngiungeuna tungtawnin tua i ngahsa thuphate kikhol dinga, a tawpna ah a vul thei lo singkung bangin, luitui luang ngei-a a kisuan singkung bangin ah kigah dinga, mite ne damna singkung kihi ding hi. Halleluiah. Tua dingin mimal khat kim ciat Topan thupha pia hen aw. Lungdam ei. Le nakpi takin a tha ngah ngei. Pasian in ah a Sia Kam hong zatsak semsem ta hen. Tun hun zawh, lungdam kohna Siapa in hong neihsak leh. Nuam ngei Topa, tuni in ah nitak masa Thanksgiving hun nuam takin ah nong zawhpih man ka lungdam hi. Na nasempa Sia J.K. Kam tungtawnin ah a thuk zaw ah Topa nangmah sungah kibualin, nangmah tawh kinai zaw in, nangmah tawh kikhawl khawm in ah ka nuntak zawh semsem nading uh ahi zongin ah, tua hileh lei thupha, kha thupha, a kicing zaw, a lian zaw, a limci zawte, Pasian gam nopsaknate ciamkha nei zo le Topa Pasian hauhna bucingte hih leitung ka nuntak sung mahmah uh in ah Topa a nei zo ding ka hihna uh tuni a thakin hong phawksak na hih man ka lungdam hi. Ka hihna khempeuh ah nangmah minthanna hong hisak ta in. Tuna nong piaksa inn lum lo lum ciat zuan ding hi ung, lamdung lamvai khempeuh hong cingkem in ah, zingsang khuavak pha, khanlawh nuam khanlawh pha hong pia kim ciat ta in. Zing nitak ciang zong hih bang hun nuam hun pha, thai ciang thai khat dong ah Topa Pasian ka maban om laite khempeuh ah nangmah ompihna le a lamdang nangmah lawnna mimal khat ciat hong ngah kimsak ciat ta in. Jesu min suang lungdam thu ko kawmin hun le vaite khempeuh nangmah khut kua muan Jesu a min thu kong ngen uh sangin Pa Pasian. Amen.